Ai le bavau. Tu sung tenga online ah thang vangvang ei pawlte i Siangsawn pawlpite i gamtatna mate. I gamtatna hun khat lai-a dawi phiat in, dawi hawlkhia gambup ah cina siansuah inn thua puak a, mi siangtho kumpipa Pa Mangte le Sia Thang Vomte zatmite tawh na kithuah a lai vua thute pen tu sansan ciang mate. Facebook ah ai zong, online pana ai zong ahi lo lo ang kigen e. Tua ang kigenna tungtawna nang bangci na dawng nuam a gen, na gen nop na nei na papa? Gen nop, gen nop tampi bel zong om in cin ai zong. Thu khat ah zatmite pen 1995 kum November kha 29 ni ah zatmi cih Pasian laipian sungah maw, tua hun lai laipian kihinah, laipian sungah tua hilhkikna cinah zatmite thu hong gin takteh a khua a khua ah Pasian kiangah a ngen zote kiangah pai thei cih thu hi. Hoi takte thu kingen tekinah ko zong tuang dunga ka om laitak uh hinah, 95 sung bel ken zong va delh man kengin 96 kum sungah Lailuang thudongin pai ngei ing. Tak cianginah thu a ngen Pasian in a zak, Pasian in a dawnte munah pai cih khat mate. A om takteh ko zong pawlpi kithukiminah thu kingen huanin Haupi ah, ko Haupi a teng tawh, tuang dunga teng tawh kipawlkhawminah thu kingen huan. Thu a kinget takteh zatmite ko kiangah pen 1996 kum June kha sung teng khatah hong lut uh hi. Hong lut takteh tua inn pen kiphiat ci mai ni maw, dawi kiphiat, dawi hawlkha ci mai ni. I laipian sung tengah dawi kihawlkha, a deihte kiangah kihawlkha. A yang zatmite a deih lote kiangah kipaisak lo. A deihte munah kipaisakin dawi kihawlkha hi. Inah inn kisiansuah toto, inn kisiansuah toto na tu laitak pen hong pai pen Sia Thang Vom tawh, Pa Mang tawh, tua hong zui pen Tualzang pan Sia Zam Sian Khai zong pai ei tua tung maw. Tuate Lailui pan U Vung Zam Lian zong pai. Inah tuangdung lamah siansuah ka nget uh. Tuangdung lam le hong tun takteh kisiansuah inah, tua lai-ah tua thuthang na ci uh pen ka gang kei i, ka ni i pasal maw. Ka ni i pasal hinah Tun Za Go. Tun Za Go pen amah ko nidang upna sungah ci hun lui lai-ah dawi amau pen siampu ai ve, khutdawh aisan theite ci mai ni maw. Inah amah zong pen a tua hun takteh ei pawl bangci dia, ei pawl lui ci leng laipian, laipian sungah mah a omkhawm kai ve vua. A omkhawm hinah amah pen kei zong va dong e. Gang aw, no inn i siansuah diam ka cih takteh, tua khangnote na lunggulh uh pen ken hong nial thei kei, hong siansuah un a cih takteh, khangnote lunggulh ama tapa ci leng lah ko ka ni ta, ka gang ta i banah ka neu lawm khatah ka kineih uh maw. I khawl ih takteh inn hong siansuahsak. Inn siansuah takteh tua a phui laibu cinah hong piakhia ni ngei hi, kei ka zatna ding om nawn kei cinah phui laibu hong piakhia inah, kei zong sang inah tua a laibu pen zong zal tuan lo ve, hih teng hi ei hong cih takteh a inn lim lai zang vuah. Nidang inah ko amau a zat ngeu hi meivakna khualamah khuai mei cih khawng kivak zo lo e maw. Tua hun lai maw. Meilah zong haksa pian aih cia meilah tawh gawm khawm a sing, bak singkhuah khawng inn lim a kicin tua meitang la hi kawm khuadam tela awi theih kawm khat a kicin. Tua cihna sungah kei le Sia Thang Vom inah nuaizan nah khultum suk kai ve vua. Tua ka khul tua a phui laibu pen ka gangin a khuanung a bang ciam cih leh ka phui laibu bel aih leh phamawh kei inah tua ka laibu lakah a pa citciat bel ka it mahmah khat ka beh tangthu ka ciaptehna na pa citciat tua bel la kik thei le la kik nuam tak e ong ci hi. Ka cihnopna tua pen tu huna thuthang nong dot vat cianga kei i telkhak maw. Ka ganggo i phui pen kamsangpa Pa Mang in la hi, phui laibu teng la in pia nawn lo a cih pen keima khut tung tektek a Sia Thang Vom tawh ka khultumna thu kong gen nopna maw. In khul tum ing, tua Pa Mang in la in pua in cih peuhmah a selsim nading zong om kei, kei khut tawh ngap. Kei khut tawh ngap takteh ken Sia Thang Vom tawh hi ei ci-in ah ka nih uh a nuai hi ciah nuai vul suk a, a meikhuk a ka khul suk. Inn lim lai sikbel sungah maw, mei kicin tawh ka khul tum uh ahi ve. In tua thu bel ahih leh, khatvei zong 2024 kum in ah thuging khat om mah e maw. Thuging khat om man kei ong tua man teng mah, tua bang teng mah ken ka theih, ba, kei i telna maw, kei i pa khakna ahih manin ah, tel ka hih manin ah ka khul tumna thu zong lai a dawng kik hi ning. In tua pen khangthakten zong a thuman le thuman lo a tel nop le, a dong nuam peuh hong pai le kei zong ka dam sungin maw dawng nuam le le ngei, a dong nuam peuh nangmah bangah a dong nuam peuh hong pai dih maw, a tel nuam peuh hong pai le tua tangthute pawl bel tel lai ngei ka dam sung buangin maw. In hih pen thuman lo a lai kisuah hi cih tua hong gen nuam i ngei. In tuang dung pan zong kei zong ta thangah, i Laipian hun lai hi-in ah, ei zong pen Laipian hun sua thangah ci lel ni maw. Thangah tua pana hilh kikna cih pen ko nidang peka ko gual pawl ci mai ni maw, no bel tua hun lai neu lai mai di ci lel ni. In ah ko thangahna ah Khristian khawngte pen maw thusuak ngah a tuamtuam khawm in ah thu kidong thei om mawk e. Ei siangsawn, ei pa, Laipian sua thudot theih lah om lo. Thudot theih khat, Pasian tawh kiho thei khat om le ci-a a kideih taka kingen ngiatngiat hi in maw. Kiho thei khat om le ut hang i cih leh hong om tak ciah tua dan, hilh kikna ci-a Pasian hong paisak kamsangpa maw. Tuate Sia Thang Vomte amau tonkhawm Pasian nang semkhawm hi. Tu sungah kei muhna, tua phuivai tawh kisai ka gang Tun Za Go a tawh kisai pen Pa Mang in la lo hi cih pen teltakin hong gen nuam ing ei. Tua dan a no a zat mite tawh kithuah mate. Na pai kawikawi gambup ah hong kingetngetna mate, hong kisapsapna, na pai kawikawina uh a no tua hun lai pawl lui lai cia mate. Gambup, laimangpi pai phalna maw, phalna lo tawh hi a bang koici dan a pai na hi uh a le? Laimangpi pai phalna cin tu hun lai na MO kici maw? Tua phalna lai khat a kipua hi. Movement order maw? Movement order he he. Tua tua pai ngiatngiat. A deih khuate kia kipai, a deih lo khuate kipai lo hi lel. A deihte i paina khua zong a thu a inn siansuah deih a cihte kia pai siansuah, a deih lote kiang siansuah lo hi lel. Tua a paina khua veve a zong maw? Amah Pasian a um, zat mite a umte, a sam ngamte kia pai siansuah hi lel. Deidan nei lo. Tua a ut lo ci-a amau kizo lote pen laisang le makai ci om hi ven maw? Tuate kia a ut le a ut lo no sayan na ka un ci-a kisawl hin maw? Amau sayan hong puak bangbang inn kim kisik kisiansuah hi lel. Ai ve, ai ve. Deidan om lo. A zawng a hau ci zong deidan om lo, a pil a hai ci zong deidan om lo. Tua va pai in a deih sayan a kingah bangbang. Nitaka gentehna nai 8 ba siansuah kim pan le zan 11, 12 a sat ma limlim ciang siansuah, mal khat khit, inn khat khit a siansuah maw? Tua tawh zingsang an bang nai 1 khawng i nek pat hun om hi. Zingsang an aw, nitak an maw? Nitak an pen zingsang nai 1 ciang, tua bang kin, zan kim. Zan nai 1 kim pawl a maw? Tua zat aw, zat mite in haksa tangpi mah gilkial thuak ngeungau a maw, tua bang seppih uh hi. Tua a um lote bel sem lo hi pah le, a umte kiang kisem hi lel. Zat mite tawh tua dan a na kithuahnate uh zan, a sun a zan ci a om lo. A sun a zan ci om lo. Mi deidan lo a, itna kikim a, hi dan a, a sun a zan ci om lo a, dawi hawlkhia hi zong, siansuah hi zong, inn thupha puak a na painate uh pen mi in a tu lamlam tak ciang a, i kigen tak ciang a, tun kei bangin lap tawmci liklik khat lap lai e maw, phadawm lai. A yang khangthakte in a thei nawn lo dih tak ciang a maw dai. Thei nawn lo dih in a, a thu langpang hih a siangsawn thu langpang te in a thu khat peuhpeuh a a gen tak ciang ei i khangnote in a bang ci a le ci a a lungsim buai nawn loh nading a mate, a buai nawn loh nading a tua dan a nong dawn theih pen nakpi tak lungdam hang ei. Tua le tua ka theih nop lai khat ah, tua na paina uh ah e, laimangpa in a tua hun lai khat ah pen no phalna om lopi a gambup ah a vakvak dan a hong kigen e maw? Hong kigen e tak ciang a tua hun sungah pen tuisiang khawng zong no tawi siansuah ahih ciang a mate. Tua pen laimangpa in a ama kudai ngang ap in a thupha hong pia, hong tawisak a cih khat Pa Mangte ahi zong mate. Tua khat na thei kha na nang? Tua bel, Kei ka zuihcilna 96 pan hi in maw, 96 kum June kha pan hi in ah. In amau pen phungpi zum ah, Laipian phungpi zum ah. Laimangpa'n sam in ah hih banga i gam ah Pasian nasem dawi hawl khat hi om leh ci-in ah, sam in ah amau Sia Thang Vom le Sia Mang Neu, tuhun lai ci maw, Sia Mang Neu, Pa Mang pen amau Laimangpa'n Tuisiang na ap hi. Tua gambuppi vial nih a zawhna hi diam maw, khat teh kei zong tonpih in ah, kei zong Laimangpa'n Tuisiang ap in ah, Tuisiang mah zong tawh. Aman pen tua Tuisiang a theh teh haita neu sung khat pan a khut tong hi ci-in ah, i luzang a cih le pen. Tua a i Laimangpa thuneihna zong nasia mahmah ka sak maw, Pasian vangliatna. I luzang ah a Tuisiang tu le pen ci, koi ci dia. Hik zaizai cih dan khat a om zazen ei. Kei zong Laimangpa'n hong ap kha ei. Tua tawh kizui a, a kigamta bek hong suak ei ve maw. Laimangpa i phalna lo, phalna tawh mate, thupha piakna tawh Tuisiang a kitawi a, gambuppi a kipai hi zaw. A kipai gambuppi ah, Laimangpa phalna tawh ei. Kei zong tuna nong gen ciang tel sansan ing ei. Lungdam huai ei, hih bangci dia la tua hun lai a Laimangpa Pu Sian Khan Thang mate, kei a ding ka pu hong suak khin ciang, Pu Sian Khan Thang in ah, amah a thukhual mahmah hong suak ei ve mate. Hi, amah zong, amah Pasian i zia na tel uh ci mawk ni maw. Ahih mana amau zong Pasian zia a sem ngam, a sem thei. Pasian zat cih pen amau na tel ahih ciang maw. Tua a phal a phalna. I pawlpi sung lah tuhun lai ci leng, thungetna tawh damna ngah zong om zong om dih hi napi in, Sia Thang Vomte, Sia Mang Neu, Pa Mangte maw tawh amau hong khan takteh a lamdang taka dawi hawlkhia cih khong. Khat bang pen kong pulak, kong gen nop. Dawi hawlkhia ci-in ah, en pen a kha cih pen en va muhpih lo ci uh. Va mu lo i takteh zong ki-um. Um hi napi hangin bangci dia, i telna lian om thei lo. Lailui khua bah a gen takteh pua Kham baita. Nei Kham Lian Khai lai lo ba. Kham Suan Khai a te, Pa Khai te ci mawk vengin. Tuate huang a siansuah bangah dawi hawlkhia in ah, Pa Mang in ah, a Pasian vantung galkap zang thei ung ci mawk ahih takteh ci-in ka sin ci ei ve tua. Maw, amah zong pen Pasian zat ci a hiang hi maw hi lo ci amah zong san nuam veve maw. Dawite na muhmuhna dawt lum ka ci ka sawl ci ei ve. Tua cih leh tua Kham Suan Khaite i phunga pawlkhatten banga miatman a ci om in ah, kei bang bel Mang Meitei ci ziau in maw. I neu lai in ah tua bula a zusa kua tawh kibang kovangah sisan leng kha zai kei ci maw kai ve. Tua khong lamdang e. Tua khong i muh i zak khak takteh bel vantung galkapte na sem takpi cih pen ei bang bel thukho a kimuang semsem. Vantung galkapte pen Pa Mang in ah tua kipan zin takteh vantung galkapte peuhmah sawlkhial thei lo dih a cih takteh. Tua pen tadi ngah den e maw, i paina peuh ah vantung galkapte sawl dan khong kigingsa mate i sawlkhial loh theih theih kihanciam kei hi. Tua khit cianga mate. Tua Pa Mang in ah siampu sin hi ci-a lila i gen, lila i gen mate. Cih khat tua tawh kizui in ah nang e le theihna neina, dawnnopna neina, nang lam panin ah. A tua bel teek lui a Pa Mangte a om hun lai, 2005 hun pek hi in maw. Khatvei zong 14 kum in kei zong tua ka telna thu zong dawng khin ing ei tua maw. In tua lila a cih pen ka ni i mo hi in maw, a pasal Kham Gin. Kham Gin maw? Kham Gin hi in ah. Kham Gin i sih khit ahi ve. Gin takteh ko zong Pa Mang mah tawh va pai in ah. Tua hun lai cassette khat zong Pa Mang in a nei hi in ah, a hiang a khui bel kisiasak ci-in maw. Tua pan kitel nawn lo hi in. Ka mattana zong om in teh. In lila kia ka paina thu maw. Va pai in ah, lila kiangah tua dan thu khat om ven, U Niang, ken ka ni i mo hi mawk ahih teh maw, sanggam suak ahih cianga U Niang ci-in ah. Amah pen a min sia lawh leng Gualkhate ve maw. Gualkhate in ka nite mo ahih takteh amah, ama min Lila kici-in a hiang Li Ngaih Niang ci-a ko ei Zo min ci mai dih hia. Tua tawh ka phuah kik uh hi in. Li Ngaih Niang a kici ahi ve. Tua ziaka ken U Niang aw ci. U Niang aw, tua thu khat om ven. Koi dan a hiam ci ka hi ve. Goih Zen Cing pen tua si khin ahi ve. Goih Zen Cing pen a tangthu hong gen pak hi leng Goih Zen Cing pen Aipha Thang Khan Khup zi hi na. Tua pen amah Vongmualte ahi ve Goih Zen Cing maw. Goih Zen Cing sanggampa pen Khoi Khan Thang. Khoi Khan Thang hi na. Thang Khan Khup a sih cianga a nawkik dan ci mai ni maw. I Zo ngeina hi leh Vongmual a va nawkik ahi ve. Cianga a pasal tawh a neihsa sialpi pen tulaitak 13 om lai. Tak cianga amah zong hih pen cina a pasal lamten la ama a dima koih ci mai ni maw, thusiam siam kituh ci nei khangluite dan ci leh maw, siam kituh i takte nang a dima hi a cih takte aw cina amah zong tua tawh sialpi teng van kik ina. Ina sialpi teng muang ci mai dia, tulaitak pen ama i na khat lai, ama uh dam lai, Kham Gin zong dam lai cio. Dam lai takte Lila i pasal maw. Dam lai takte tua Lila i pasal ka u Kham Ginte pen tua laitak sakhong nei ahi ve. Saseh sat uh ahi ve. Ina sialpi 13 teng pen Kham Gin va ap ina. Kham Gin aw, hih teng nang theihsak inla a bei ma dong cin. Tua le Kham Gin zong hi maw cina inn no khat maw. Ko Tedim Sakollam venga ten Gualkha veng ci pong maw, Gualkha lui cih khat nei in mate. Tua tu huna a mat tong sang i gei a lui luang pen Gualkha lui kici se ahi ve. Tua veng lama inn neu khat leisak. Tua Goih Zen Cing om. Tua sung le a Kham Gin la sihsan maw. Sihsan a sialpi man teng tawh na khat hi na. Tua si khit cianga Goih Zen Cing zong si ahi ve, tua hih thu ong pawm a maw. Hi na Goih Zen Cing zong si khin. Tua le a Goih Zen Cing a sih cianga pen a pasal min tam ahi Khup Za Pau, a upa Chiau Kho Pau i tapa maw. Khup Za Pau hi na, Khup Za Pau na a Nu Cing Gui ahi ve, Sakollam ah maw. In pawlkhat ten Kham Gin in gam luah hi peuh cin, man peuhmah lo, Kham Gin kia nawkik hi peuhmah lo. Kham Gin dih lai zang pen ken ka nite hi in maw. Ama a kizopna, a kimat theih ni di thu, a beh a phung dan pai in en leng mal khat zong om lo. Kham Ginte pen amau pate min salawh leng hal kikte. Amau khang tangthu i simte maw. Tua Goih Zen Cing i pasalte ci le Mun Suangte ci mai ni. Tua hi na amau kizop theih ni zong thu zong om lo. Hi na tua pen ka va dot takte Lila ina, Pau aw, tu thu peuhmah ong gen kha ken ong ci ahi ve dina. Lila kiang pana thu kiza dana a kigen Thang Khan Khup kianga mate. Phuila cih thu pen ka va dot takte amah ong dah lua. Pau aw, gen kha vet ken. Kei pen U Kham a sih khit takte Pu Suan Pau ong vaksa hi ci ahi ve. Suan Pau na ci pen wa Deih Piang pa maw? Deih Piang pa, Siavuan Deih Piang pa. Ina ong vaksa ina hih thu peuhmah Pu Pau in za kha leh kei ong dawm lo di hi. Tua ahih man kamteh kha peuhmah ken, gen kha peuhmah ken, a hiang a thu ong gen ning ci e maw. A thu ong gen cianga Sia Gin Suan pen aman Pa Suan ci, amau tulaitak kiveng e. Sia Gin Suan kong mai liana amau inn ahi ve. Lilate inn maw, a hiang tu ka dotna uh pen tua Sakollam tatkong kahtohna uh a Lailo Lamka, Tualzang Lamka kikal mate. Tua tatkong khat kikahto en maw. Tua i gei a transformer om na gei a inn a sap uh ahi ve, saino khat bawl in maw. Tua va dong ka hi ve. Ka va dot cianga Pa Suan in ka pawlpi sung uh thubuai khat om ung ina, nang Goih Zen Cing kam di cina ong phuak inla, cina a thu teng hilh hi ci, a thu a gen di teng maw. Ka pasal a dam lai-in Mang Neu in ka pasal kiangah ai ong la hi cina ong gensak inla, sum 50,000 ong pia nung ong ci mah hi. A hiang Pa Suan aw, kei ut keng, tu thu peuhmah kei kipattet nuam keng. Kei pen ka Pu Suan Pa ong vaksa ahih maninah ka Pu Suan Pa ong thei le kei ong zah lo ding. Hih thu peuhmah kei ong pah lo ding ka ci, ci ahi ve. Tu tong dawng. A tua zong bel ka mattana om inteh ken kem leling. Amah thu, thuman thutang thei nuam a kan kaihte maw. Tua in pen i siapa, i Pa Mang, tua hun lai Sia Mang ci lai i ngei. En tun bel ahih leh Pasian zia tawh maw tawh pa ka ci hi na. En tuhun lai bel Sia Mang ci ing. Tua aman kem lai in, amah tua pai hi in ah, tua a va dong ngiat mah hi ung ei, a hihna, a hih lohna thu teltakin thei ing ei tua zong maw. Mi khat i bangci dia, ei hih hilhkikna sangte bangci dia, ong telkhialh man ci di maw. Maw ong zon nop mana, lila a na cial na hin aman zong a na mang lo hi. Tua thu bel tel ing ei. Tua le, lila a genna uh ah tua Guih Zen Cing pen a si khin ahi ve maw? Si khin. A si khin. Tua a si khin paulap a thu ong phuahsak in a ci ve maw? Tua ahi ve. Guih Zen Cing kam din nang gensak in a ci ahi ve. Tua hi. Tun, tua le ei zong tua dana i cih dana, a si khinsa, Sia Gin Suante ei zong, Pa Pau Suan Paute ei zong, tun mau a si khin ci pak mai ni mate. A si khin ai cia, en tua i gen kik sansan pen amau, tun a en hi teng pana a en, a line tung pana ei zong hi, pan hi kihona, a en khate na, ong um lo leuleu kha le pen. Bang ci le, a Sia Gin Suan la si khin, Pa Pau Suan Pau la si khin hi mawk tak ciang a. Tun lila zong si khin hi lai. Tua lila zong si khin hi lai tak ciang a. Bang hang a en hih thu pen kinungdotdot san i hiam i cih leh khangthakte na i theih ding a. Tua pen tu hun laitak a online ah ong ging kik. Nung a beisa hun a tua bangmah a thu ging in a, kam tawh cassette khui tawh ia Pa Pau te na, Pasian kamsangpa te na, amau lila kiang va dong uh tua hun laitak a maw. Tua hun laitak in a, Pa Pau Suan Pau te, na, Pa Pau Suan Pau te, cih khong, Sia Gin Suan cihte khong nungta lai. Dam lai. Dam lai uh. Tua ahih mana tua lian laitak a, thu tawh bek kihih in a, kihih ci koih lel bangmah kigen khol lo. Dan a i cih mah banga, khangthakte na thutel lo, khangthakte na, na lung uh a hiang khak ding, thuman ahih lohna pen kigen nuam, kipholak nuam i hih mana, kihilh nuam i hih mana, tua dana ong kigen tangtang hi cih pen, kigen nuam masa hang ei maw. Tua i tak cianga hih a beisa huna khatvei tua thu ong ging ngei khin ahi ve. Tua zong dana i cih dana tua pen Pa Pau Lam Pau te, kamsangpa te na deihtaka va kan. Tun a kan pen hih upa lakah Pa Pau Lam Pau bek a gin, a gin laitak pen 2005. 2005 in ko thu kan. Ka kan uh cianga, 2005 i 2005 kum. Hi na va kan in a tua thu teng pen ko a man le a man lo tel hang ei ci na. Kamsangpan pen aman thusia uk lo, thusia deih lo ahih mana maw. Hi cia a kikoih cip, a ki-im cip hi lele a thei lo ba kiom. Tua una la U Niang lila in la, Pau aw, Pu Pau Suan Pau zang na hih thu peuhmah na ging khasak vet ken ong ci cia kiong im cip e maw, gen nuam lo. Tua thu 14 kum takte Facebook ah ong phong ong paw ci mai nei. Facebook ah ong dawk takte hih pen ka mattan la om. Kei la Pasian huhna tawh mangngilh nai vet lo kaih cia maw. Kei mana laibu sungah dawng kik kai ve. Ka dawn sa hi. A gen uh pen, a kigen uh pen, a kigen tua 2005 kum 2005 kum pek a piang maw. 2005 kum pek a pen Pa Mangte na. U Niang lila kia a va cial kum pen 2005 kum hi. 2005 kum. Aw, tua le Pa Mangte zong i ei Siangsawn pawlpi te na Pasian upna tawh deihtakpi a i thuak na pen tua mun ah kilang ai ve maw. 2005 kum a tua thu ging hi napi in Pasian upna tawh kithuak maw. 14 kumte Facebook khawng ai zong ua online khawng ong paw ta. Ong paw ta khatvei ong ging ai cianga. Hih dana Tedim khuabuppi i theih mawkmawk ong hi nawn lo ina. Online zang teng khempeuh i theih ong suak tai tak cianga. Dawn loh phamawh thu ong suak mate. Tua na lai tawh ka thuk sa hi. He, aw, tua kuma i ci koih pen. Tuna khatvei. Khatvei a le niu kik. He, khatvei ong suaksak kik ua, ong kipan kik ua i tak cianga. Tua pen, tua hun lai a dana i cih mah banga a thukan pen mate. Ya, Pa Pau Lam Pau. No bek om lai mawk na i ciang ua mate. Dam lai sinsen nang. Dam lai sinsen. I nuih za tua te khawng. Dam lai sinsen mawk na i ciang ua tua pen. Uphuai le uphuai lo pen maw. I tel hi tua te khawng maw. Aw. Lungdam e. Tua dana no dam lai ina ko khangthakte na no ong nusia leu cin. Pate nusia leu cin. Na kamsangpa uh dawi ai sin hi. Lila in tua hi ci, tua in ci hi. Sia Gin Suan in gen hi ci leh khangthakten A bangci mawk a kici lunghiang kha thei, i lungsim nawngkai thei ding ei khangthakte in ah. Tua ding deih loh man hi zaw ei mate, Pa Pau. Hi ei, hi ei. Nuam hang ei dam lai a hi dan khawng nong dot kik thei uh. Na khat peuhpeuh bel ki dam kei leng zong i lungsim bangci a mawl thei maw, kimangngilh thei e. Tun bel tel lai mahmah sa mang e. Aw. Pa Pau nang Pasian in ah siampi ding khat a hong zat Pa Mangte tawh zong nang a kithuahte sunglak pana mate. A kithuahte sunglak pana hong limzat mahmah khat nai tianga siampi tawh, siampi nasepna tawh ahi zong bang ahi zong a kithuah mahmah pawl naite. Nang i na kithuah hun lai mate. Guihtheih khamtheih a kinak zat mahmah hun hi lai ei cianga. Tuate sungah Pa Mangte tawh, zat mite tawh, na kithuahnate sungah na mangngilh thei lo ahi zong gen nop cih dan khawng na nei na nang, Pa Pau? Gen nop bel, amah ei bel i khankhakna khuano a kikhangkha hi limlim cio. Khuano a khangkha hi mawk i cianga bangci a khuano nuntak ci nuai, ciamnuih gualnop zong uk e kei bel maw. Mi pau cin ganham cih khawng, ganhing maw te i gentehna sakol ham, bawng ham, lawi ham cih khawng cing nuam e. Tuate lasa siam lo khat za leng zong a bangci a a pau awk cih khawng cing nuam citciat kai ve. Tua ka kikholh laitak pen amah Pasian lah a siangtho taka i gamah, bangci dia ninsa i ciah a siangtho gamtatna mate. Ong makaih dia zat mite ong paisak ahih cianga. Tua kei ong 96 kum a June kha ko haupi tuang dong mate tua siansuahna man takteh Vongmual a pai di cia kei hong zui ni ngei cinah a van uh zong va puakpih zo tantan tuan keng e, a thu a bel a van puaksak cih danah a pawl, i pawlpiten bel mate, a siate van puaksak cinah hong gen a, a van zong va dawn zo kankan tuan keng e, ahi zong va zui Vongmual va zui inah Vongmual bangah ci leng lamdang ka sak mahmah. Tua hun lai pen banga, ei lai pian hi mawk ih cianga kei bang pen khuano gamtat ci ni, khua khawngah vaitun zu kinei den khat ci ni, lo kuan leng. Tua in zu khawng zong kiduh, haksa ka sak bel khaini ka duh tawh, zu ka duh tawh, tua pen ka zuihna ah nitak vai kei duh theih maw, ka duh hun hong tun thei. Tua va zang leng lah vantungmi vantung galkapte zatna ah vantungmi vantung galkapte pai nuam lo cih thu hi ta. A Pasian nasemte tawh kikhawl ih takteh tua zang kha leng pen ei hanga nasep zo lo di zel maw. Ta kizang ngam vet lo e. Tua bel haksa sa ngei. A hiang tua vantung galkap sam lo cin sun lak ko vak simin, a ulianpi tua vak sim cinin maw zun tha kingen tua mun khat peuh bel muam sim. Ang sangin zuan di leng bel a lungvah hi ngam vet lo ve. Vantung mite tai di kilau. Tua Vongmual ka tun lai tua lamdang ka sak khat. A Vongmual ah khanthawng a cih khat om inah, tua inah a kamsangpa pen bangcia thu khat om e maw tua. Na zahpih pian khat thu kam khat a ging bekbek tawh thauvui su pen a lamdangpi a gei a za kitep cih zong hi kei ci. Tua thauvui a sum pana kuangin kiping pen amah kang ci maw kai ve. Tua lamdang sang. Zan mite pen tua hun lai ka kikholh lai maw. A gensia bangci dia. Gensia gawp cih zol amau zong a thu tel lo khat ci lel nin maw. A gensia nuam zong hi lo sam napi in a kha pai tel lo aih takteh. A mihing cih takteh i zat mi i kamsangpa bang pen tu hun lai ci leng khuano mi khat mah, lokho mi khat mah ka cih nopna maw. Lokho mi kim lai pasia a zat cianga ut lo pipi a kuana sem hi mawk aih cianga sam zong sau ngiak nguak e, mi up theih dia pha lo mai ci mai ni maw. A hiang a lamdangpi khat tua ra kilang inah Vongmual khua bangah lamdang ka sak tua khat om. Tuate a siansuahna Vongmual khua bang Vung Khen Niang a cih maw. Ko an, bangci dia kinai pian ci ni. Vongmual bang ka paite zin zonga ka neih theih khat hi na. Tua pen amah khelisa a nei limlim a ne thei ngiat lo. Sa duh lo lai lo. Kheli a nei limlim sa a ne thei lo ci. Vokmual khua tua ka tunute tua thu amah hong gente Pa Mang in ah hong lam khak khat om hi cin siansuah in ah ne thei mawk ahi ve. Kheli sa nei, kheli ci nei, zusa zong kheli nei maw. Bawng vok cihte amah ne thei lo. Tua pat pen ne thei ing ci mawk in maw. Tua bel kei zak a zong thu khong pang kik ahi ve. Tua pan Vongmual panin ah kal khat. Kong dot nop vat khat a. Tua Vongmual na tam sung ni bangzah sawt? Kal khat kim in ci. Kal khat kim sungah dam maw tua a cina? He, dam e. Aw. A manlang mahmah ve tua maw hun lian a bel zong thu khong ung pang kik pai ken maw, ka kimuh kik teh. Amau Tedim pai le la ko tuang dung nawk den e, inn khong bang thei cia maw. Lamdang tak e, zat mite hong pai nuam mahmah ngei, kheli sa ne thei ngei ung ci maw. Kheli neite sa maw. Tua ne thei ngei ci. A lungdam huai pi khat a lungdam huai. Tua pan Vongmual pan ah Mawnglang zuan phei. A ni sa ta leh pai. A tua a ko pen bel ahih leh tuisiang ong dawnsak ahih cianga tuisiang dawn khit nak leh singteh zong lo ngam nawn lo. A Vongmual le Mawnglang kilak pen lui a tuak sukin tua Mawnglang kahto hi mawk ahih cianga ni sat cih taka sa. Theimin om, tua laitak theimin om ahih teh zuan kha kim hi dei ve. Ko ung zui sawn Vongmual pana Zen Lam Niang a cih le Cing Lam Don a cih khat om ina. Tua tenin ung zui ina. Amau ko ki-ap a hong pal un ka pai uh teh ung zui ahih cianga. Tua theimin tam uh teh mawng lo un ko tua a vot kilkel ung nesak e maw. Dangtak ta le la thei lo ni cih zong om nawn lo. Tuisiang i dawn khit nak leh. Nate sisak lo di, ganhing sisak lo di cih thu hi mawk ahih ciang maw. Tua hun lai bang vot tam lua kisa, Pa Mang la vot kihta lua, vot a muh nak le lau lua. Tua pen kei ama gei lianlian a om ina. That ngam lo cia vot teng lak khiatsak paihsak kai ve. Vot lau mahmah mah bang pen gen thei mahmah hi. Ka zin lai Mawnglang tung, Mawnglang ciangah a khuamui kuana tung kai ve vua. Ka cihnopna ah a haksa veve ka sak lamkal a theimin khat om zaw kilo ngam lo ve maw. Tuisiang i dawn khit nak leh. Pasian hih tuisiang i nek khit nak leh a nungta, nuntakna nei peuhmah that lo di cih khat om mawk ahih ciang maw. Theimin zong ko lo kha lo, lo ngam lo. Tua hong zuiten bel ko dawn lo ci-in amau va lo a sak in maw. Tui nangawn om lo mawk. Tu hun dana a zi tanbu cih khawng la om lo maw. Tui thawl di nangawn a kinei lo ven. Tua nidanga galkap tui thawl kici ina thawl eng peuh Sia Thang Vom bang tua bel nei in maw. Ong bua tua Tedim khat lah ei naupang dangtak mahmah hanciam bawl leng thawl khat a kigai hi mawk ahih ciang maw. Mi li le nga in pen kikhom dek lo. A lamkal ah i pai cia tua mah hong haksa sa hi. A theimin haimin lah ei lawh theih om lo ta ahih ciang maw. Hong zuiten hong lawhsak a tua a kine bek hi in maw, lamkal zong baih kei e. In Pasian nasepna pen tuhun khangthakten kamsangte khawng pen ahi ziau a Pasian nasep a zo ziau a sak leh hih peuhmah lo haksa mahmah. Siansuah di kipan, khuazinte kipan hi lai tuhun lai maw. Khuazing kipan. Tua pen bangbang i duh mahmah gil a kial zonga a bang ci dia thei khawng lo ta dih ni ci nawn lo maw. Tua zu ei bang pen dena ka cih mah ba zu khawng a kiduh ngiat vai tun zu kinei den hi na. Ei bang pen mi zu ne kim lai zong amau a inntekten ko zong sianso a cite munah pai inah amau pen hun thak paidan zong thei nai lo e maw. A bel tung lupsa khawng na om inah tua pen puansia khawng na khuh pak ve. A zu pengte khawng. A tua le en mu i ci a gimnam la za lai mawk i cianga. Kiduh ngeungau. Haksa mahmah. Pasian nasemte zuih pen haksa mahmah sa hi. Ei pen a sia thei thei bang ci dia, a sia gamtatna ci dia. Khaini zu cih khawng ei i duh ngiat i khankhakpi mawk ei ciam maw. Tua mahmah zong haksa sa mah ing. A hiang Pasian ung zawhpih hinte lamdang ka sak kihi zo veve. Zuih sung teng bel a dandan khom veve. Tua lo hua Lailo lamah e le kithah sawm kikap sawm a cih Lailo khua tun laitak nang na thei kha na? Tua bel a lianin kei om kengin maw. Tua pen khat ung gen leng ko pen A ka zin vua, Vongmual pan Mawnglang, Mawnglang pan Singzung, Singzung pan ah, ya, Dawlsian Dimnau cina gim cin va del uh ina ko ung nusia ina. Pamangte va pai, va gui ci mai ni maw. Tua khit takte Singzung pan ina, ko pen koi lam manawh ka hiam cih leh, tui, Kawlpi kantan to ina, Tuizang ah cih khawng leh lut in Mualzang khawng pai, Tuivial ah cih dan. Tuivial pan Laibung ah, ei kei Laibung lo, Tuisau ah. A Tuisau khat ung gen, dena nung gen pen den tong gen ning ei. Na dena nung dot maw. Tuisau ka tun laitak vua zong lamdang ka sak. Tua Kam nang a ci oksuh sa i hin maw. Tampite. Tua a sungte pen Tuisau ah om ai ve. Kam nang pen tampite hi na. Tua Tuisau ka tun lai tua amah na om kha. A zi maw, a zi le a pasal na om kha hi na. Amah pen dam lo den an duh lo cih dan hong a om. Pama nang dawi tuak hi teh ci mawk hi na. Siansuah e. Ka tam sung siansuah. Thum vei khawng kisiansuah. Tua ka ciah khak dih uh teh Pamang in bang gen hiam cih leh, tampi pana, ahi lo, Tuisau pana. Hih pen a sunga a lawm, a bawlsia dawi pen tai khaih man, ong lungleng dih hi, ong kapkap, na lunghimawh kei un. Ni thum khit teng hoih in teh ci ziau. Tua pana ko pen Tuisau pana Laibung pai phei, Laibung pana Suangpi cihna pai hi na. Tua Laibung pana Suangpi ka zuat ni dih uh pai to ina, baita, Sozang. Sozang ka tun uh leh, tua hon lai Sia Nang Mung ten sai hong hi niam maw. Tua mau sai kim teng khat hi vo. Khat ah, Kam Nang no mai ve, a Kam Nang maw, nunga ka siansuah uh a zi i pasal maw. Ka zi a bang a ci hiam, lungleng in kapkap hi. Ci maw kai ve. Pamang in a tom dawn ziau ve. A sunga dawi taikhia hi, hong lungleng dih, hong kapkap dih, na patau kei un, a sunga dawi tawh kikhen hi ci. A cih teh Kam Nang lungkim in ciah kik. Amah zaw beisa sa, kheli sa ne thei lo mah. Kheli neite sa ne thei lo mah ci. In tua pan ne thei cih thu zong lungdam kohna za kik ung e a khonung a maw. In tua pan Suangpi tung, Suangpi pana, sep dih teng kizawh takteh, Suangpi pana zong lamdang khat tuak ung ei. Dena nung dot pen, a nung a hong gen kik ning ka cih mah hong gen ning ei. Suangpi ka tun laitak un ah, tuhun lai pen, na khol Sia Gin Suan upa pen bel ai le amah Laipian kikhauh paisak mahmah ih cianga sang thei pha lo ve. Taih butbul in ah sanginn sung hong pai ai ve. In hih sanginn sung le no kisai kei khawng ci guapguap pian nong e. Tun laitak tu laitaka i Khuainuai Pa Mung i cih Pa Mung zong pen thukim pha lo pian ai ve. Vantung mi na cih koi bang a hiam khawng ci pian e. Thudotna khawng tomtom a dong pian ai ve. Tua le, a pawlkhat la um mahmah ih takteh, nitak lam pian hi ka cih leh, amah tapa man pen en suang cin dei thum cin ah sanginn pen a khana kidei ai ve. Tua hun laitak maw. Sanginn pen hi dan lo a cih takteh amah tha ngaihna puankang lei dia Tedim ah kini le a pai ai ve. Ong tung a nitak cia puankang teng khawng kibawl ci ni. Tua le dai khan kap a cih khat om ai ve. Sanginn pam ei pawl dan mah hi tu laitak maw. Amah ong langpang dan khat ci mawk ni. Galzak aite um nai lo ci ni. Zaw a maw a langpang ci pah kei ni. Um thei nai lo. Um thei nai lo hi zat mite a cih pen san nuam ing cin ah. A vel dia hong kuan sawm dan ahi ve. Temta tawh kithawi dan ahi ve. Kithawi leh a sangin huang lut de cih leh lut thei ngiat lo. Lut thei ngiat lo na a sangin huang sua kitom sawm dan a amau inn sua kitom. Tua kitom ziahziah in ah a zingsang teh amah mah Pa Mang mah mawh sut a hong pai mawk ahi ve. Zantak hong lut dih ka cih leh kilut thei hiau kei ei ci. Amah kamsang pan pen khua khat peuhpi tun a sanginn kim, sanginn a kitung, sanginn a kigiak ahi cia maw. Sanginn kim van galkap ten um un. Mihing gilo ahi zong dawi gilo hong lut dih khempeuh hong dal un cia man ap ahi cia van galkap ten khaktan. Hong lut thei lo. A zingsang a zukham khua phat takte mah hong lut in tua thu hong gen. Tua thu pen 2005 kum Siangsawn dai kaih takte Suangpi ka va pai uh cianga, Dai Khan Kap pen tuhun laitak pen amah bang panmun ahi tam. Hinah ong sam inah tua thu ken thei ngei lo hiang. Cia hausate kia taya hong suai lai zang ahi ve. Taya hong suai cianga Pa Thang Zam Cin Thangte kuaten hong zui inah Dai Kham Kap inah hausate lai-atte khong tawh va tung. Tua thu kidong Pa Mang inah tua en gen mah lem, tua sang i lut phei cianga numeite tutna lam tutphah a maigual pan tutphah thumna tu cina, ke a mai a tu inga, tua zantak kung pal tua bang tawng ci hi lo na hiam a cih leh, hi mah ei Sia Mang ci mawk ai ve. A zi bangin bel ko tua khong tem ta zong alu met nang zong nei lo a ci liang ai ve maw. Hang tua Pa Mang a cih takte hi mah ei cina. Tuate hausa lai-at pa pen ken zong a min zong thei keng, tun a dam lai Pa Thang Zam Cinte dong le amau tel mahmah in cin maw. Tuate nah thei in cin tua hausa lai pat a lai-at pa nah tel Dai Kap hih lai pen thuman maw thuman lo a cih teh thuman, tua le hih lai balkek dih maw balkek lo dih a cih balkek o, thuman hei kei a khia le ngei ci. Ka cih nopna Pa Mang tua huna zong amau a suam nuam ci mai ni maw. Thutel lopi khat amau ang kithawi. A hiang tua pen 2005 kum takte Pa Mang kiangah taya suai dana mate hausa zumah tai mawk leuleu na. Tua thukhen nia ko va pai leuleu, hausate tua hina. Tua pan hausa lai-at pa na a lai-at mate taisa tua balkek sak ai tua zong ka lai bong mattan nei la ngei tua Suangpi a ka pai khawng zong maw. Dai Khan Kap inah a ken tua bang sem ngei lopi kei tua bang a gamta nung mawh ahih manah ci a man lo dan kha man lai-at tua a lai-at pen kiphisian dia ama inn za hausa lai-atte tawh kipai maw. Pa Thang Zam Cinte khawng tawh kipai inah tua pana Dai Khan Kap zong a hih lohna thu mate. Tua pana kei tua a takha hi mah ing cinah a lai-at a taisa a man lo ahihna thu mate. Hausa lai-at pa kiat ka lai balkek aw ci balkek sak. Tua khawng zong om ei. Kei kikholhna maw. Tua ci mai nei va tom gen kik leuleu nui. Valvum, Suangpi pan Valvum pai to. Valvum ah kal khat kim khawng mah tam. Siansuah dih teng siansuah. A lunggulh teng ci mai ni maw, laisangte tungah ko inn ong siansuah sak un a ci teng kisiansuah. Zawh tak cianga Pa Mangte pen amau tua laitak Khampu Ensuan Kham in zong zui hin maw. Tua inah ulianpi pen Suangpi pan amah kei va ciah ning singno suan hun lua cin. June July kha sung teng hi mawk ai cia maw. Singno suan hun Pasian gen lah singno suan loh tawh i gam khang lo di cih thuai takte kei va ciah ning cin amah Suangpi pan hong ciahsan. Tua pana Khampu in pen Valvum pan lai lo na zui lai. In kei pen Pa Mang inah Pasian in lampau cia hen ci hi ci mawk ai ve. A kei ong ahi kei pen khaini la duh pian, zu la duh pian hi cia. A tua cia Pasian ong deih lo hinteh ci kei ong kisuang lua e maw. Aw, ci kha se ngeungau inah tua le tua Pa Do Khen Do i zi U Dim Niang Suan Dim maw, tuate thudong dia hong pai Valvum ah tua ton kai veu va ciah. Tuangdung ka tun uh leh ka tun zawh sawl ei inn tunte am lua kaih cia ka nun za nung za bawm om paih cia za zial pah tep hi dit pah kai ve. Za tum nai lo ve. Tawm khat tep pan ka hih leh U Dim Niang Suan Dim hong tai to. Pau Pau, vung ta sibup ci mawk, gonggaw hi hong thu ngetsak in ci dih lai zang. A kei Pasian kamsangte zat mite tawh kikhawl bek hing kei tua banga hi thei hi lo ing. Ka cih leh hi lo hi nang a thunget dan uh thei ni teh hong ngetsak in ci mawk. Ahi ei a nidang siampute dana siampute pen a ai a kipiak uh cia sik dam cin maw. Sik them kha sumtang khat kipia uh cia hi ve a siampupi pan a tentan mu, a tentan mu pana tentan ta kia maw. Tua van a ai a let theihna pia ci. E tua dana kamsangte long piak hi peuhmah lo. A thunget uh i zak bek hina i paina thu ngen ci zong sawl ngei hi lo. A cia ken bang ci nget kei nget hang dam peuhmah dia cin. Hi kei ong ngetsak limlim in a cih takteh. Tua ih leh a pa hong pai hen ci mawk in ah, Tuangdung le Haupi pen tailang bang kikamla dei ve. Tua sangin a pai ni cin a pa tua sangin a pai vingveng kai ve ua. Kamsangte zat ngei eite cin a kiong sangin a vantung mi sam, vantung galkap sam. Kai leh a lamdangpi khat a ka lu tungah a te zaizai dan khat maw. Koi ci gen dih a. Sun kim khawh i mai i kibet khak ciah ek zaizai dan a maw, tua tang zaizai hong om tawh kibang. Lamdang sa lua. Ka lu khong koi cia tang le kilawm khat a om kei. A ciang a vantung galkap pamangte sap ka zak dan a sam kei pong kai ve kiong um ih te maw sam hi lel. Lungkim takte peuh le ciah nei cin a, a ni Ngaihvung pa tawh ciah phei. Aman pen lampi ah bang ci, Pu Pau aw, ama Pu ung ci tangtang aih cia maw. U Do Khen Do in. Na thunget ngah ni teh, vantung galkap na sap ngah hi teh. Lamdang sang ka lungsim zang hauhau, a tang hauhau khat om tawh kibang ci. Ciah pheiphei. Ka leh kaite ka cih nau ka tun laita tua hong gen inah. Pai inah Khuakhung mual ka tun uh teh, nidang inah Haupi Khuamun kici inah. Tua mual beh namkim i mual phuhna mual om in, tua ka tun leh Tuangdung ka sat ci lo cia tua Khuakhung haih cianga. A tanu ni Ngaihvung pen tua lau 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 cin a kap leu sibup lian leuleu ei. Ko za vangvang e. Ka tun suk uh cia kisat kei kisan kei cia kiong. A kong tun cianga nidanga tun bel vantung galkap zat cianga pamang inah dawite hong pil luai manah sangin pan inn sawm na siansian inn sawm vantung galkapte um khawlsak cia hong tun bel. Nidanga pen tua kipat cila pai inah a kong gei uh sial kong gei ci mai dia i tun cianga vantung galkapte in huang kim mah 30000 in um ci un cih dan maw thu kipia maw. Huang suah 50000 na lut cih dan maw thu kipia. Hinah 100,000 i sap aih leh huang kim ah 10,000 umsak, huang suah 40,000 koih maw. Inn suah 50000 lut cih dana amau i zat ka zak maw. Tua tu kong umsak kai ve. Ka umsak cianga a ni Ngaihvung la lau lua kisan kei. Tung phei Sia Thang Vom inah i muh cil amah pamang mai amah siansuah masa ih cia maw. A luzang man pah ih cia kiong tung phei tua gonggo sensen pe a luzang man pah. Nang hin i Ngaihvung khah di maw khah lo di. Cinah dawi hawl kha kei kai ve. A koi Pasian in tu cihcih ei lah laisangte hong piak hi lo cio. Sia Thang Vom le pamang i thunget i zak bek tawh a kihi ei cianga. Aw tu le thakhat thua tua hong dam thei mawk e. Ka kammal lawhlawh Sia Thang Vom le pamang i dawi hawl kha na kammal teng lo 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 inah ka hawl kha kha leh hong kikhel hong hoih ziau. Cianga ei la za duh khat ei te a nunah nuam mahmah ci ni maw, a sibup liuleu kim lai hong hoih takteh. Pau aw, khawl photphot deuh lawm cin za hong zial na za. Tep lian ke kam nih tep lian a lam dandan. Tu hunah i gente khangno ten um nawn kei manin teh. Kam nih ka tep lian le sibup kik lian. Ciong ka za pai lian. Ding to kik. Luzang a man. Hawl kha ngekngek kai leh hong hoih kik. Tua kipan zatep dih pen ka duh mahmah hang. Gente na khangluite cina 10 vei ka duhna khat vei tep bek kai ve. Kidek pah e kei zong kidawm pah lian. Tua leh a ni Ngaihvung dam ci mai ni. Tua leh tua ka ciah pen nipi zawh ni nga ni pawlkhat hi ci ngelingin. A nipi khuvak ni cianga ka nu le ni Ngaihvung nunah bangbang leh hih ni Ngaihvung hong dam hi mawk a nuam mahmah kaih teh. Pasian zat mite kiah thu dong phadih ni. Dam suak diam, dam suak lo diam mate. Thu dong ni cin. Ka nu le a tua ni Ngaihvung nu U Dim Niang Suan Dim tawh lai lo. Tun lai khe tawh kipai ciatciat va pai. Tungsuk ka hi uh leh sanginah, lai lo sanginah ka tun uh cianga pamangin. E, Pasian na siampi di, na siampi lian pang pai di cinah. Kong na et et in nang maw. Tua le ka nu na, ahi zuhai zu duh penpen, a unau laka zu ngawl zo lo a vai tun zu duh penpen in. A, Pasian na sem zo buang lo ve. Pasian zu deih lo, za deih lo, mate khaini deih lo. Guih theih kham dek ci deih lo. Sem zo lo dih hi a ci lial pamangin. Kei ci hi, kei Pasian ci hi. Na kham le luangin tuak de cihte ka nu zong kap. Hong kah cianga toih leh Pasian cih takpi ahih lah hong apsakin a cihte pamangin tui siang ap. Tua kipan siampi cia hong piak ahi ve. In tua dena nungdotna tawh kisai. Tua kei tun ma thu hinah, kei va pai ma thu, kei om loh kal thu hinah, Lailo khua pen sang inn khangah pana papi khat inah hih zat mite pen bang ci dia, amah zong a man a man lo cih zong tel lo. Kawl a halah thu a zak peuhpeuh na um ci mai dia maw? Man lo hi kha de cin. Kamsangpi pau hun lai-a valungah thau tawh kipangin a maw taw. A kap hin a pangte ihmu kha a cih bang dan a khat a. Tua a kap sawm pana bel inn ka dawn pana thau tawh ngim to viuveu cei ve. Tua le Sia Nang Mung inah Mang Neu aw i cita zong kihem dih ni e. Mah thau tawh kingim veu a cih le Pa Mang inah bangmah ci kenteh, Pasian in lau ken ci hi cin, amah tai nuam lo. Lai pen sangin balanda mah tu viuviau ci. Tua bel kei tun ma thu inah tun zong kamsangpa dam lai ta mah zong na dot nop le dot thei hi. Tua te pawl bel no khangthakte na deih theih nop khau le ciak kong gen bek hi maw? In kei tu liana pen kei lian a om hi lo maw? A hiang tua ka pai takteh tua thu ka zak bek hi maw? In siampi cia tua ong min lawhna bel ta Lailo khua. 96 kum, kha 7 kha 15 ni in ciamteh veng aw. Ka man kei zong kitam pelh kenteh. 96 kum. Kha 7 kha 15 ni. Tua ka ciapteh hi kei dia lia maw? In tua ni siampi ong piak cil ni maw? In tudan haksatna bel Pa Mangte tu banginah a thau tawh na kikap ngei, kamsangpi pa zong thau tawh kikap inah thau suak lo cih mah banga. Tun zat mi kamsang pang Lailo khua thau tawh kikap suak lo takpi. Tua a kap pa zong tua a kap kite kisuang inah thau sem pah ci. Cih khat za ngi. Kei om loh kalin tua bel ken bang cia miatmian teti cia kei le kei a ka va muh lian hi kei maw? A tua bel khampu dong leng thei ve, Niangtawng ni, Niangtawng i pa kham maw? Thei in te man ka zui ai te. Lungdam ei le, tua teng nong gen thei khang ei khangthak Siangsawn khangno tenah khangthak tenah tua dana thu pawlkhat a man a man lo bek hi lo inah zatmi kamsangte hiah pate tawh a kithuah masa upate inah bangci cianga haksatna na thuak hiam? Ei tua hun thakah mate hih banga Pasian min i phat theihna suakta takah a nuam thei penpena Pasian min i phat theihna pen zatmite kamsangte le upate i mai-a mate pate tawh a kithuah masa upate inah haksatna a na thuak hanga ei in hih dana suakta taka a zang thei cih hih lam pen ei Siangsawnte kiphawksak nuam hang ei. Nang nidanga Siangsawn khua pen Pa Mangte i nasepna mate tuisiang tawh a apna a nasepnate Siangsawn khua kisat nai lo mate tua a iang Siangsawn khua dinga tuisiang tawh Pasian in a genkholhnate tungtawna Pa Mang le Nu Hau tenah tuisiang tawh na ap khin mate. Tua pen nang manga mat a cita dihdih khat om vaw, tua nang ahi mai-a nang a koici dana na mat ei a? Nong gen thei diam? 2005 kum beikuan hin cei tua maw? Beikuan lam khat hin cin a ni a kha bel tel nawn kei ngei. Zan khat amah hih a patna hong gen zaw le zen leng. Pa Mang inah Siangsawn zumpi di cinah mailam a phungpi zum di cinah tua lim khat suaisak ahi ve, man khat kitho ahi ve. Tua sanginn khawng a man om e, tu dong kem lai ngei tua zong maw? A tua pen koi lai mun di cih la kuan la thei lo. In kilunghimawh tek. A mun pen pi zakua pat le hi di cih khat hi se ahi ve. Mun zang hi di cih khat. A tua pi zakua pat le di pen ei kham tungah baih lo ve maw? Ei Tedim gam khua pi zakua pat le baih lo. Tua hun lai bang pen ci leng Siavum khup in la Singzung lam ci zel, Tuikhal ci zel cih dan khawng maw? En Sia Nang Mung la tua hun lai ci leng Tualzang khua khungah bai tang ciah kici, Cimtang a cihna lamah. Tua lamah Sia Nang Mung zong na velpih. Ai a Pa Mang in gen nuam het lo ci. Online maw. Tua le kei zan khat ka manga 2005 kum bei kuan hi dei ve. Ka manga pen ka pai ngeina zong hi kei. Pai ngeina zong lo la tua Siangsawn khua a banga Siangsawn sang in huang di, zum huang di cih khat. Ka manga man dit lai zang pai kha ina. Tua Tedim khuanawl ah cina va pai la lam neu khat om ai ve, lam zawi neu khat zuizui na ka pai leh. Tua a sakah mawngpung kungpi khat om in tun zong om lai in teh. Tua mawng tung pana ka etsuk leh a khangah mun zang hi ci pian khat om in. Tua lai-ah kan kito ai ve. Kei muhna pan kan. Ka manga maw kan kito sitset ina. Na khop tua kan i cih pen khangthak tena i tel theih dingah yemiang dan ai dia. Yemiang dan he. He, yemiang dan. Yemiang dan a. Kan i cih cianga thu kiciaptehna, leitang kiciaptehna. Leitang ciaptehna. He, leitang ciaptehna. Amau huang ciang ciang kici ciang ciang kito he. Kan kito sitset mu kai ve siang sitset a. Tua le hih pen Pasian khuasatna, mate Pasian zum huang di ciaptehna hi cih tua ka mangma tel sesat kai ve. Kan kiton hih lamteng kumpi huang. Hih lamteng ei tun laitak Siangsawn bel kici nai lo maw. In hilhkikna hi paninah zum huang di hi ci a tel kai ve. Om sitset e, siang sitset a om. Aw, cinah kiong paisuk inah. Tua a kan gei ka tun takteh. Tua hun laitak pen nan khat in cih zong en a Kawlpau a hong lo thei nai lo e. Siangsawn i tun takteh taih nan khat cih kilam aih teh nan khat cih khawng kithei pan hinah. Tua Siangsawn tua hun khawng pen khantohna pen Tedim ah taih in zong tam lo lo ci lel nin maw, 2005 ciangciangah tam lo lo. Ahi zong bang ci dia hih taih in en ci gai e maw, hia kician limlim leh. Ahi zong nan khat a kici na om ci ciat ahi cian. A Kawlpau zong thei tak lo i cianga tua nan khat in cina tua mun zangah na kilamin ka paisuk leh. Tua Pa Mang inah kei ia lampi a tuahsia khat om cin va delh pak ning ei ong cin kei tua taih in nuai a om laitak kai ve. Tua tawh khang lo lian kai ve. En kei ong tua ka khan lawh cianga hih peuhmah pen Pa Mang ong gen nop lo hang tua peuhmah pen Siangsawn, ei pawlpi huang hi ngel di ci. Ummawh lian kai cia ka mang pen mangngilh vet lo, tu dong mangngilh keng. A om dan khempeuh mangngilh vet keng e. In teek lui ah Pa Mangte om laitak e cia va pai. Pa Mang ka ci leh banga ci. I zum huang di nung gen nop lang ken theng ka ci leh. A koi a maw nang kua nung gen, koi a nang thei ci. Ka manga ka mat hi ka ci leh. Ong khem ken ci. Thei ing ka ci leh. Tua leh na theihna bangbang ong etpih ci. Kei ong ka nungzui ci. Paipih toh viuveu e. Tua laitaka teek lui khua khong a mual hoih kicin maw tua. Mual hoih kici khan tua mual ah kei ong kah tohpih kai ve. Ka nungzui cin. Ka muhna tel siset lel ka ci, ka mang ahi hanga ka takdan a thei lel ka i cia maw. Pai to inah tua kumpi sang i lamna hawm a suah tohpih kai ve. Suak to inah tua pai to in tua mawngkung a pai to. Tua tu laitak i tualpi sak a maw. Mawngkung a pai inah mawngkung pana Pa Mang hiah malai kan kito, ma kan kito. Pai hi lam kumpi a hi lam ei pawl a ci ka ci leh. Tel taktak ci ei maw tawng ci ei maw. Tui siang ka thehna uh hi ciang ka khaktan uh hi. Cin tua pan hi ci lamah tua i sangin, i minphatna sangin lamah paipih inah. Tua tu laitaka sawmtuangte inn ciang hoi tam ong paipih suk. Hi ciang thei ong ei ing ci lian ei maw. Ong paipih. Tua pana hih thu pen i gambup ah pen kibuai mahmah ci mai ni maw, ei hilhkikna sang thei teng. Sia Vum Khup in la Zang lam a kai nuam. Saizang a pawlpite in la Zonga kai nuam. I zum huang di maw. Cih teng hi inah a kuamah a thu thei om lo. Zonga ah 2006 kha 2 kha. Ka tapa Lian No pen 2006 kha 2 kha 18 ni a suak ahi ve. Tua a suah zawh kal khat lian ah Zonga upna kalsuante tungsuk. Tua upna kikalsuan tha kingah cih ka zak uh cianga ko zong Tua laitak pen ci mai nin tua Pau Thawn Tuang zi masa maw. A cing nau suak zo lo lungtang na si ci leng. Tua kigui khana pai mawtaw ka sap uh tua ko Zonga pai in ri a mawtaw zip sum tawng ta sam kai ve vua. Tua khana sigui kom pai suak Zonga tung. Zonga upna kikhal suan ziahziah tui la dawn di zong om lo maw. Khupheng phang leivui lakah buhcim pen a leivui puang tawh a kihuan ta. Tui pen gamla pia galana kite mai zong kiphiat ngei lo. Tua an pen nin tel bangte a kine meuhmeuh ahi ve. Tua thu kingen ngen, kingen ngen ah. Tua i zum huang di upate na buai dan ahi ve. Upate buai Sia Suan le Sia Khup in pen Zanglam deih ta. Zanglam hi di hi ci. A Saizang ten hi lo hi Zonga hi ci ta maw. Pamangte van la dia mawtaw sap sawm ta. A sap sawm cianga Pamang in um keng no teng upa teng no kinialnial thei keng lampau thu dong sin vua ci mawk in. A ko ka nupa vua si la nai tu ci mai innkuanpih nung Pasian um aih cianga nau suak zawh kal khat pen si kam nai siang lo tua tua lamlam kai ve vua. Kilena tua i lam bang i khut hi cilap pen tua kipan ahi ve Zonga khut kilam ahi ve. Tua khut kilam kim lai ka khut a hong kiman inah. Tua le kei hong a thungen kim lai ka va hong pai pakin Pamang va sam in ci ci. Kei hong pai inah a khangah Pamangte thawhbat Pamang ka cih Tualthan Mangte maw, Saizang makaipa. Tua thawhbat phung khatah upate nung sam e. Tua hi leh i zum huang di koi lai hiam ong ci dih zen. Thei keng ci. Tua hi leh tun pate hi lai a pi di cih Saizang upate gelna hi. Hi lai di a hiam na thei nam ci. Hi lai la hi kei. Ci. Tua hi leh a mun koi lai ken thei keng ci. Pamang in tua a mun kait vua gen thei lo di. Gen in kong cih mateng gen lo di cia cia kei hong gen lo pah maw. Tua leh koi lai cia hiam ci, thei keng ci. Tua leh hi lai hi kei, hi lai la hi kei ka cih lian cianga tua Saizang pawlpi inah Pamangte Vantek lui pana nawn de cih, mawtaw sam de cih pen a khawl kik lian uh ahi ve. Tu pana kei hong im cip Pamang gen nai lo, gen ka cih mateng gen lo di cih cianga im cip phot tua pana thu khat ung zom lai ning ei. A Zonga a upna kalsuan man takteh Pamang siampi zum di a mun ciamteh un ci dih lai zang. A mawk peuhmah ci en la a khuakhunga, Teului khuakhunga sakhau khai pen muk hin kaih cianga gen ken cete gen lo hita. Teului khua ah sang inn di mun thum ung etpih, siampi zum di. Ung etpih mawk in a mun thum en. Pamang etpih in ci maw e cia ki en hi kei lele maw. A tawpna tak cianga siampi zum pen Pamang om omna phut dik ko ci ziau lele maw tu tawh. Khen ta din. Tua tong pai hong paina a yanga tua i Siangsawn khua mun pen gen nai ken ci maw gen vet lo ve. Tua tawh 2006 kum mah cianga, Teului min tawh sangin banga kikhopna di lam thei le cih takte lamin tui va la kai ve vua. Pa Lian Cin Lian tawh ma Pa Thang Pau Thang le a tapa, baita Go Thang tawh ko teng gam Pau Thang na cih pen tua Nemboih Teklui a. Nemboihte pa. Cinpu zi maw? Ya, Cinpu sungpa. Tuate tawh va en cih dan. Tua pana a Pamang inah damdama hong gensak pan e maw. Tua tawh a tua Teului ten khua upa hausante a theih di deih lo lai cia maw. Tua hi cih kigen nuam vet lo ve. A hianga ei pawlpi inah tua sangin lamin tua tawh kipai toto. Sangin zong ci ngam pah lo hi lai ang i. Cih dan hei tua ken kong gen pak diam maw, i sangin zum huang khong a pianna maw, a mun ka mangmatna. Ci Pamang bel gen di deih vet lo e, hong phal vet lo, gen lo di. Ci maw cia kigen vet lo. Ei upa, i pawlpi upate kia kigen ngiat lo i pah lel Zonga kei pen thudot khan ngin nge. Khan ngi nge kai ve. Sia Suan le Sia Vum Khup pen hi Kawlzang lam deih. Kham lam cianga belaih le Sia Nang Mung deihna la hi lo aih cia maw. Cih dan khat hinah a kham lama te kizawhna bilbel belaih le Pasian i cihna na cih khat tawh kizo e maw. Tawh kiom kiangkiang kawmkalah. Tua dante mun ka muhna bel maw 2005 kum bei kuan lam hei. Ka mang ngiat a ka muh tel sitset. Tu dong ka om dan zong ka mit kha luai thei lai. Tun a cih bang pen ka tuat takteh kumpite huang le ei siangsawn a cih pen tua i sang kigi maw? Estimate kinei di ven maw? Tua kigi lian ei ve. Ka pai ei. Kumpi huang a na hih lam maw tun. Ka ngaihsut kik ta tel san kai ve. I sang huang gamgi hi. Hua pai suk lian ei cia maw? Pa Mungte inn gei a i ci pai khat a om ai ve. Ka mang a kito sitset e. Siang sitset a kitel mahmah e. Tua khat. Ei siangsawn mun vai maw? Pa Mang in la ong gen lai peuhmah le cia mah ong lamdang sa e. Koi a na koi ci theih kuan ong gen. Hau Nun gen maw ci ho gen ngei kei. Mang a mat pen mete Pasian i tetti di cih takte maw? A lamdangpi khat. Kiman hi lele. Kitel mahmah lel cih khat om. Lungdam ei le, tua dan a no nidang a na theih ngeite uh mate. Nong gen ciang ei khangthakte na bangmah i tel om lo ei tak ciang a mate. I theih om lo ei tak ciang a. Hi dan a Pasian nasepna, vangliatna a kilat lam ben mate. Kigen Pasian thu pen a kigen gen sam ang hi dan thute pen kigen mengmeng sam lo ei ciang hi dan a i zak theih thu manphate nakpi takin lungdam ei le maw, papa. Ong dong om te kigen thei ei zong maw. Ong dong om kei le va gen kei ci zong i thei tuan sam kei. A thei nuamte nong dong le bel i theih kawmkawm om mai. Tu hun paizia ci leng khantohna bang pen kei bang ka tate na haksatna zong tampi sin man a hiang ei neu lai tangthu khong va gen kha leng amau um nawn lo. Cih danin maw, tu hun takte bang ci dia pianthakna ci dia khanlawhna tuamtuam le leitung level khantohna tampi tak om ci ni maw. Tua hi takte kuaman zong um kente a hiang ko hun lai bang ci leng tul hi zat mite hong pai khawng in ci leng i nuntak zia haksa mahmah e maw. Ko bang pen khuano nuntak, ka nu na lo khawhna gam hong zuatpih. Tedim a kei bang ka pianna Tedim ai ve. A hiang ka nu na haksa sa i takte lo khawhna mun hong zuatpih. Haupi gam ning khatah Valukmual cihna kiteng ai ve. Tua kikhangkhia hi na. Vaimim lo kho a an khamte mihau kici ko lai in maw. Mihau a kiciamteh lel. Tua mah bang ko zong pen khawhsa kikham in a nuam kisa. 96 kum zat mite tawh ka zin khawng kum khawng bang uh zong khawhsa kikham mahmah. In sakol khawng pen tun laitak mawtaw tu hun a cycle zat sang a nuam zaw ci mai dia. Sakol pen mawtaw nei sina kituat ai ve. Tun lai a jeep cina jeep pen tua Lucy ka a kicia zangte pen vanpuakna kizang leklek hi mai veo. Tuang dung hong paite singpi giat saute kipuasak le a mai ka ngaih cia mai a sum khawng kiten in tua tawh kipaisak ai ve. In tuhun lai ci leng tua sakol lam a Thang Cin Liante Kim Khaite pawl bek mah jeep nei hi pai in maw. In banga tari tan cin Kim Khai hi kei Thang Cin Liante in maw. GMC kici ai tuhun lai mawtaw tuate khawng na nei uh ina. Cih khawng mawtaw zong tam khol lo ve maw. I Tedim ah RTC cina om ngemngam khawng om ina. In a tangpi a nopsak i cih pen tun khuahun hauh nopsate na sakol ko bang bel giat van pua thei setset giat kizang aih cia maw. Hong ki-eng mahmah i tuhun laitak maw. Tuhun laitak a kamsang pan bang ciam cih leh ka vahna uh ah tu laitak a khuano a khawhsa kham an hing kham cia vaimim tam mahmah. Buhsih pen i duah le uanthan san a kici dan tuhun a Kawlten pe san ci lel vok ana kizangte maw taw. Ko Tedim khuano a omte na tute buhsih lima ka nei uh ai ve. A hong kamsang pan bang gen mawk em cia 96 ka zin khop tak uh teh mai un a vaimim pen nipi ana an lima kizang dih hi ci. Pa Mang ahi mah a dih maw ken ci lele maw. A Pasian la um mahmah a hiang i nuntakna ngiam luaih teh um zo pah nai lo. A hiang tuhun dinmun i tun takteh Pasian ni vaimim ne khate pen Kei bang kamsangpa kia tun bang hia mulina i om takte, vaimim huan hi viau na duhna uh a peuh ci thei bilbel kai ve. Cih dan. Nidanga ka nuntakna peuh khua nopsakna i cih maw. Sakol bang pen hong kizang nawn lo dih hi, mailam hong kizang nawn lo dih hi. Cycle lo kuanan kizang dih cih takte, a cycle pen kei 90 kuma ka zin lai-a Tonsim le Zote kilaka ta inn lama om kha kai ve. Tua Zote a te khana zauh cia si khat hong tuang sukina setnu zo lo ve. Zang tun takte mit cycle a sia hi gige dei vek. Tua pen ka deih ta sawn ina a setnu sak e, ringnu a cih mate. A nupi. Tua ka sawn khak na a nuam mahmah kai ve. A yang pa mang ina 96 takte maina cycle pen lo kuanna kizang dih hi. Tun lai pen motorboat cina sam ung ei. Motorboat kici se ei. Tun te cycle peuh i ci hang. Tuna cycle ka ciu pen set beng te ai ve. Tuhun takte bel cycle i cih nak leh tua i motorcycle maw. Ko hun lai motorboat ci. In hol peuh zuak nan kinei lel in te, nuntak zon nan kinei in te a cih te ai cycle a lawn khak limlim a nuam mahmah khat nei dia kilamen het lo i ve. A yang Pasian a ong paipih, ong paipih na 2006 kum takte i Siangsawn khuathak i satna, Siangsawn a maw. I sat takte Pa Mang ina ong pai in a ci ong sap takte kei pai e. In Tedim gamah hol pua masa penpen cycle tawh kei hi ing ei. Tedim khuasung hol zuak phei hi pah. Pa Mang in Pasian gen kholhsate na thei nang ci e maw. Thei mai ngei. Tuhunate na cycle khong pen sum neiten maw taw. Inn khatah lili nganga innkuan kimah nei hang. A nei zo dia kilamen ngiat lo ve. Sakol hun hong bei dih hi, mawtaw hun hong pai dih hi, cycle hun hong pai dih cina a gen pen. A tua huna cileng cycle pen a khuakimah a lut thei ni om lo ve. Khelam bek hi ven. Aipha khong pai leng pen ni khata a kileh zote pen hat a kisa mahmah hi ve. Khe tawh a kipai lengleng bek. Aipha le Tedim maw? Ni khat lam tun nuam a kici bek hi lelin mate. Tun pen a cycle khong a sun a zan a tai cihte. 96 kuma Pasian nina ka zinna va a gengen pen a tangtung hi a ci kai ve. Tun mawtaw lam bang tu laitak kizik sa na Aipha gam a maw. Hi Kawlpi tawh kizopna dia a kizik hi na Aipha le Zozang kikal lah tu laitak a tawlnga laitak he. Tua ciang a tung ta hi. A lamdang mahmah ka sak maw. Tuan lai sakol zong pen khuakimah a lut thei lo. A lam hamsa i cianga sakol an puasak leng vaimim bung thum bang puasak i ve. Tua pen lam sikhial kia sakol si ci khawm thei lai ve. Ka cih nuam lampi om nai lo maw. Tuhun takte khantohna Pa Mang a gen mahmah sakol teng zong tulai naupangte sakol mu kha leh ma bang a hiam ung ci ven. Bawng a mu ngeiten bawng a hiam ung ci, bawng hi kei sakol hi ci le aw. Ci lele sakol 96 kuma sakol hun hong bei dih a cih pen a bei hi cih zong thukhop a pang nuam hi mai ngei tun. Ko bang ci leng ka inn sung vuah sakol tawh nuntak nuamsa. Khauh khat zin leng tua hun lai sakol khat thaman 3000, sakol giat thaman sang leng 24000, 4000. Mawtaw thaman khat in tua zah ngah lo ahi ve. Jeep khat in mawtaw hun laitak. Hong ki-eng mahmah ahi ve. Bang ei a, gam tua ceu khong a kipai ciang a mate. Tungbaih nuam zaw ngei khe tawh na pai ning a cih dan. Tua hun lai. Tua hun lai e. Tua hun lai cia sakol neite pen a khet mi mahmah. A khet mi mahmah. Sakol haute a ki-eng mahmah e. Tuhun takte bel sakol cih khong i muhte lamdang kisa e. A naupangten maw en bel ai leh i neu lai-a sakol tungtuang taisak, sakol tungtuang tai kidem cih khong maw kizang hi na. Sakol tawh van pua zin. Hi cia hi sakol khet peuhmah om kei ei bang ci nuntak dek hi cia sakol bei le maw. Tun la Pasian gensa mah banga ganhing tawh nuntak zonna mate. Ganhing thatang ne a nuntak zonna pen tun a manman hi ta. A manman. A beibei lam hi. Kawlzang lo kho bawng zong kitamzat nawn lo phial e maw tun set kizang to ta. Pasian genkholhna En pen i mitin mu nai banga a tangzai mu nai lo i takteh, a tua sen a tung di pen i mit khang luai thei nai lo ve. Ang Pasian pen 95 pan a lahtoh a gengen hi na. Tua pen tun khat ong gen nuam lai ngei. Kamsang pan ah Zogam khamkhoppi ong suah di ciang singno khawng kicing di, lo lam a gan khawng kikhawi di hi ci. Tua singno huan ah gannote tawh om di lungnuam mahmah di na. Na kikhopna sangin un zuan man nawn kei nute ci mawk ai ve. In TV tawh a kibang khat om in cincin. Tuhunte i tuat takte i phongte ahi tam, bai tam lel thei lo. Tua pen no i omna mun na lo lai pan un ah sangin a kikhawmte pen no en thei diu teh, minphatna zong bawlkhawm thei diu teh ci mawk ai ve. Lamdang kisa en TV khawng pen ei neu lai Tedim ah Denghaute video zong cih khawng bek a thei cia maw. A TV cih khawng bel zong hua 96 te om sam ci mai ni maw. A hiang TV tawh kibang. Aw la kiza di, mel la kimu di. Kiho theihna. Kiho theihna hong om di ci. Gen. Tua hua gen laitaka lamdang a kisa e. Tun khawng bang i tuat takte tun 2026 ci leng maw. 95 pan bel kum tampi hong pha ta sam in a hiang a lamdang pi a. Thugen khat pen America na thugen khat zong hi pana TV te mah ci mai ni maw, tua tawh na ki-en hithiat thei. Tuate i phone tawh ki-en thei cih pen kamsangpa hong genkholhte a tangtunna tawh lamdang sa hi. Pasian a lak taktak mah hi cih maw. Tun khangthakte in a hun zuena a piang hi cincin. Ei neu lai i muh ngei loh maw, phone cih khawng 2004 kuma Pasian a Zogam khamkhoppi suak di hi, kipan di hi cih a mong kipan de ci ve. 2004 kum takte Tedim ah cu phone maw. Cu phone cinah nidanga pen sikkhau kisat maw. Kei theih banah sikkhau kisat khit takte a letleh kici aina hua Tedim banga letsitte i zat maw. Amau bek kia om hi pah, phone kipei ngiatngiat a lutte koi cia ham deuh khat tawh kibang ei ci pei leng maw. Ging ngutngut sen tawh ngai leng aw kiza thei. Tua ciang ei ko thei. 95 masiah maw. Tua 95 khit cianga tua Zogam khamkhoppi suah di hong kipan di a cihte lamdang ka sak tua phone pen 2004 kum pana. Phone khaute maw? Phone cu phonete hong piang hi. Nga, Tedim bang le nga bem pana kipan maw. Nga bem nih, nga bem cih dan khawng e. A nambat hong om ai ve. Tuate a kizang thei hi. Tua khitte tua phonete hong tung cio. Tuate Tedim khuasung bang ko neu lai ci leng setbing, setbing neite zong mihau a kisa ai ve. Tedim ah sakol lam ciangciang mi hampha kituat. Tua ko bang pen setbing ka papiten sakol lam a ten nei cianga Tedim ka paina setbing sin hi lian. Setbing pen sik thei na ua. Tua Siavuan Hau Mangte, CMBC te biakinn nuai ci mai ni maw. Tua kongto a i tunte pen kisik zo nawn vet lo. Tua pen Pasian genkholhna a tangtung ka sak 2004 kum takte ka tai a hong kikhen suk inah. Setbing pen ka tai a kihih khit takte tua sik suak to zo kai ve kei zong maw. Lamdang a nop dan e ka tai a thupit. Lamdang sa hi kamsangpa thugen pen 2004 kum Zogam khamkhoppi suah kipan di a cih pen a kipatna hi nah. Ka tai a hong kihih takpi e maw. Setbing sik nuam luai mai khuasung a i vahte maw. A nidanga pen leivui lak setbing sik takpi pen i khe khong puang phengphang ciu. Ka tai a hong om pan belai le khe puang la om lo. Lamto ta le ua sakol lama workshop Pa Khai family te kong mai to khong e. A kisik zo ngei lo a khang pana kikum ciatciat tu huna ua ningnote in maw. Tua pana kikum mai ve. Tun pen tua ka tai a 2004 pana kisik to in ko ang ka papi ten ci leng lai lo lam ka ci leng maw. Tua ciang dong sik to zo kai ve vua. Tun tua na ci pen khat a theih ding thupi ka sak a. 2004 a mate, Zogam kham khuapi suak ding ci a pawlkhat ten tua nana suak ding ci napi in suak lo ci dan khat a gen e maw. Tua nang gen dan hi le pen 2004 kum ciang Zogam kham khuapi mete suak kipan ding a kipan ai ve maw. A bang ang tung. Ai ang tua pen Pasian lam pana Pa Mang i genna kipan ding hi ci ai ve. Ai ang tua a kipat nadi pen no khut ma tek ngak di ci mawk ai ve. Tua hi cia ei a gam a lei a tengte mah thasana sep a kul dan ai ve. Pasian lam pan ci leng 95 pana thupiakna ah Zogam leitang kham khuapi a suah nadin singno cing di, gan khawi di, kongcian om lopi in kham khuapi suak lo di ci ai ve. Tua Pasian lam pan ci leng, en i hat nak a i sep zawh nak le Pasian zia tawh i kalsuan zawh nak le Kawlgam pen setmuh naingan suak di a ci ngiat ai ve. Tua dong hi lai ei. Setmuh naingan suak di cih khawng bel ei i muh nan zong a ban hi ken ahi zong Pasian ci mawk ai takte maw. Tua pen ei a Kawlgam a tengteng mahmah thasan zo a maw taw. Pasian cih banga singno cing, gan khawi cih dan. Ei le ei thasan a maw taw, i gam i lei khual zo a, i hanciam zawh le kham khuapi suah la piang di, setmuh naingan la piang di cih. Tua Pasian genkholhna hong gen nuam ing ei. Ai ve ve. Lungdam huai ei. Tun, tu le tu a pen hici ngaihsut leng setmuh naingan suak di ei mana saipiu le muimui sem un cina. Hici ngaihsut leng i setmuh naingan le saipiu le muimui bang kisai a cih khat tawh kibang dektak ai ve maw. Ai ang i cih thu ngaihsut taktak leng tua set i sep theih dingte pen bangcia bawngbung bang a bawl dingin kituat leng bawngbung a bawl ding tua set i hong a, a bawngbung a bawl dingte na bawng a kikhawi loh phamawh e maw. Bawng tampi om kul. Bawng tampi om kul ai cianga tu le tu ina hici ngaihsut pak leng zong ak zong pen i Zogam ah zong tun ak zong pen inn ak khawi dana kikhawi nawn lo ina a tasa cina a tultul sima mate kikhawi ta. Tua dan mah banga mailam ah bawng khawng ai zong gan khawng mate tua dana a lomlom pia kikhawi ding ina tua dana setmuh nasepna mate set tawh nasep theihna dong. Gentehna na muimui bang ai leh tua muimui tawh nasepna mate zawngtah bang ai leh zawngtah bung ci piang ni. Zawngtah bung hih lamah a set i hong dana a sem om ding, hua lamah a cing om ding cih dana. Tua lo a piang lo di ci mawk ai ve. Aw, tua dan suak ve maw. A cing om di, a cing a om phot lo a set zong kiphut thei lo di. Set zong, set i sep tham i neih zawh takte set zong kiphut pan di. Ai ve, ai ve. Cih dan. Lungdam huai, Pasian in tua dana hong genkholh thute pen damdama tung ahi lam mate. Damdama tung. Damdama hong tung ahi lam pen eite mahmah in zong kiphawk kha lo banah mundang pan hih Siangsawn thu a tel lopi khat inah dana i cih dana 2004 kum ciang inah Zogam kham khuapi suak ding kici a Siangsawnte in gen in suak kei cih khawng a hong kigen e maw. Tun tua dan na hi lo zaw inah 2004 kum ciang Zogam kham khuapi suah hong kipan ding. Tua na hi maw, e maw. Tua mah banga 2004 kum a Tedim a pen Kattei a hong tung. Phong cu phong hong tung hi maw kai ve maw. Nakpi takin Pasian i thugennate man ahihna nang bangin tua dante hong gen kei kei lecin ko khangthakten bangmah a thei lo suak e maw. Nakpi takin lungdam huai. A khanghampi bel hi sam lo. A hiang zat mite tawh kikhawl khai ciam maw, inn a zak khak teng kigen maw. Dena i gen phong bang pen ko tua cu phong am khit khawng cianga hen phong kicin. Tua online a pen mawtaw khat in teng 60 man nai lo. A hiang hen phong khat in teng 60 man cih dan maw. Hin a hiang a lamdang ka sak 12 kum takte hen phong khat pen teng 1 cih khawng kingah thei. A SIM card bang pen tawm a man vet lo kim lai pen 1500 kingah thei. A lamdangpi khat maw. Tua sen hong tung tua lamdang mahmah hi ve. Pasian genkholh i cih bel ahih leh ei a saupi a mukhu lote cin ni maw. A kitel lo hi inah. A hiang Pasian genkholh a man Pasian musak mawk ahih teh maw. A muhkholh teng a gensak hi inah. A muhpih lote in bel a hai a sa zong om mah in cia maw. Lamdang a sa zong om in teh. A hiang Pasian musak ahih teh a gen, a gensate lah tuni ciang kipelh lo a banbana tung hi mai. Ai, ai, ai. A lungdam huai mahmah hi. Kei bang zong hih i zum cih khong a lap kha dia kilamen lo ve maw. Bang hun teh tung tam i cih leh ei hong kilap kha. Cycle bang pen ci leng dena ka gen, zit kik hi leng. Hol zuakna hong kizangin teh ci mawk se na. A tua ei, a lei zo dek suai lo khat hi cin um zo pha lo kai ve. A yang Pasian ung pansak mawk kai ve. 2006 December kha cianga Siangsawn ah Teuk Lui pana Pa Mangte tawh kei kah to khawm kai ve. Kei pen October kha khawng pana tuangdung pana zatmite kiat Teuk Lui a om maw. Om toto upna kalsuan toto na tua leh 2006 December kha beikuan lam cianga Siangsawn ah kahto kai ve, Upa Mangte tawh maw. Kahto in ah tua na zite pio cihte 2007 kum cia pi in ah. Nuntak haksa i takte tua ka cycle tawh hol khualamate kia tua laitak ip khat 100 khawng hin maw, tan. Tan in ah tua tawh, tua cycle tawh in zuak ngiatngiat hi ngi. Lungdam ei. Tua dana Pasian thupiaknate a tangtunna thu ei Siangsawn thuzui mite khangthakte a dinga thuman taktak ahihna nong gen theihna pata lungdam hang ei le. Pa Paute lo hi. Ni in deng liang se in a ni tumna lam kilang pa mel ke. Ya buku. Tui bel hi ci dana khol hi. Tui kholna. Vokbuk he, vokbuk. Tam ei, vok tam ei. Tui kicing le tui khong tawh buak ci zia leng sung khong. Tui hiah om lo hiah le. Tui koi tawh a hak kha hiah hi ta. Hi nuai ah tui khu khan. Sep ta huk te ne. Tun dot tong sap dek. Tua solar tawh a hih theih ding hi lo a. Tua na na la maw. Ya tong sak leng solar ngah maw na. Hi na kum. Hai le, tuni hih Pa Pau, hih no i gankhawina pen a mun kua a le a koi ci dan a le na i bang kum a kizuan a bang ci sep na hi vua le nong gen thei dia. A mun pen Pasian lam pan a, a man a ei i nuntak zia, i khamtung nuntak zia ci mai di hia. Laih nuam hi ngiat ci. 1995 kum pan a zat mite kamsang a leitung mi kampau le i theih kim dia maw taw, Sia Mang Neu ci ni maw. Tua 95 kum pan a hong pai takteh a hih khamtung Zomite i nuntak zia kikhel zawh na di mate. Singno cing gankhawi cih tawh kisai. Tua lo tawh i nuntakna kikhel zo lo di hi ci. Tua tawh kisai in ah Pasian na sem in ah hong paipih, hong paipih in ah kum tampi tu ciang 95 pan tun kum 30 bang cing ta ci ni maw. Tua sungah ko bang zong a pat in hong pan zawzen leng nidang in ah tuangdung ah ka om lai un ah 2005, 2006 kum teng in ah ka pa vok khawi in ah amah zong gam sung mah om maw. Gam sung mah vok khawi zong hong senpi mah hoih mahmah lel. Ahi zong Tua vok tawh kisai pen amah a khawi, amah hong dam loh takteh vok khawi tua kipan kikhawl ci mai ni. Tua pan gan khawi pen zom suak zo lo. Inah tua pan kei i tangthu tawm khat hong gen suak photphot leng maw, nang i nungdotna pen dente gen nin maw. En kei pen Pasian nasepna cinah kamsang panah a Siangsawn ah om ni a cih takteh Siangsawn ah kiom inah tua tawh leitung nuntakna haksa ei cih le sa nuntakna haksat takteh aman zong bangbang le a nuntak nadi va zong kawm in cinah hong sawlteh a lettama payan zong kisem ci ni maw. Siangsawn khua a inn kilam masa teng zong a keima khutma vive tawh kisem ci mai nei. A nan kat khawng ahi zong taih in ahi zong maw kisem. Tua tawh pai inah kamsang panah bangbai zong inah nuntakna di bangmah nei loiteh haksa a kuamah kipanpih zo loiteh va sem zom in hong cih takteh tawlkhatpi sung e. Siangsawn panah company cinah hih kumpi budget tawh maw. Tender sungah lut inah company neite i khut sungah lettama gawng ci di a, payan gawng. Tua inn lamna a longa khat i lamna thaman tua zah cih tawh a piata la tua tawh tawlkhat kinungta ci ne. Tua tawh sem toto, sem toto inah 2021 kum paninah i khuahun khat, i khuahun luatzia khat hong man lo ci dia, man lua ci dia maw khat, i nuntak zia hong haksa inah sangkah nadi zong hong lem loh takteh hiah Kawl lamah paisuk. Kamsang pan Kawl lamah hong paisuk inah cihteh Kawl lamah paisuk. Kawl lamah paisuk takteh kamsang pan bang gen hiam cihleh na nuntak zia pen a beisa inah payan lettama gawng khat hi cin ahi zongin tu inah Pasian a nuntakna khek di hing ci. Khek di hing a cih takteh 21 kuma hih Kawlpi mulinah ka tunsuk uh pen tu ciang kikal ci ni. A payan la sem zo lo, lettama la sem zo nawn lo, nuntak haksa sa inah kiom hi. Tu sungah Pasian thupha tawh kamsang pan nuntak zia khek ding a bang tong khek diam cin kei zong a tawmtawm bel zong payan lettama naute ka tate semsak e maw. Pai himah le nuntakna cing zong kingah zo lo. Ciangin Pasian lam pan thupiakna om kik takteh tunah hih khuapi sung nuntakna tawh khuapi sunga om tawh pen bangmah ei a dinah picinna om lo di hi. Mun thak gam thak zuan di. Mi pen a kipawl thei mate. Mi kisam hi ci. Ei kituaipih theih di mi kisam hi ci. A cih takteh hia a Pa Tuang Mung. Amah pen Pa Tuang Mung maw. Amanah hih Mawlaih, Myoh Mawlaih ah leitang khat aman a beisa hunah ana hawi, ana neihsa ci mai ni maw. Tua khat om ei a cih takteh ko amah tawh kipawl, Pasian lam pana kipawlpih theih mate. Te peuh tawh gam thak zuan ni cih thuaih takteh ko kei zong bangmah zian nei hi lo inah ama i neihsa leitang tungah aman hih lai-ah gankhawi ni cih ahi zong mate. Singno cing di cih ahi zong ama mai vaihawm siamna tawh hih Mawlaih nungkum June kha sunginah hih lai na tung ing ei. 2025 June kha sungah maw. Hiah buk teng zong Pa Tuang Mung a vive maw. Cih bang hiah ak buk, vok bukte khawng amah ma i hong vaihawmpih vive hin maw. Tua kilam inah hih muimiu yi le saihpiu yi tawh kisai ci leng Pasian kamsang panah 95 kum, 96 kum cih bang a zinna ka zuihna, amah tawh kikhaw ka zinnate zong singno cing gankhawi lo ngal tawh i nuntak kikhel zo lo di hi ci. Zogam leitang kham khuapi a suah eima sepkhiatna kisam hi ci. Gankhawi di hiang, singno cing di hiang, tua tawh banga i nuntakna khat pana kipan to dia, tua tawh kah toto dia, i nuntakna kikhel dia, nopsakna gam hong piang di hi ci. Tua tawh kizui in tukum a ka kipatin pen 2025 January kha inah a Zotang a cihna maw. Ni 1 ni, January kha ni 1 ni lian a Zotang ah vok sagih tawh kah to ing ei. Vok sagih va khawi to inah June kha takteh tua lamah tui la haksa le lampi vok an puakna a haksat takteh hih Mawlaih ah kituahsuk maw. June kha sungah hiah Mawlaih kituahsuk leuleu. Tua inah Zotang ah U Tuang Mungte kiang mah maw? He, ama buk mah om. Ama buk mah om. A vok buk zong ama teng mah zang maw. A vok teng ka kipat unah ama a kawng guk tawh kei a 26 tawh 32 tawh vok kipan. Hih lai ka tun suk lian uh teh, June kha ci leng kha khat kha ka kipat uh pen June kha tak teh ama a nih le kei a kawng li tawh kawng guk zuak thei ta. Tua na kawng khat teng giat a khawng, kha guk sung ka khawi kawng khat teng giat khawng kai ve. Hin cih bang. Tua tawh kha guk kha teh hih lai tung suk in ah, tun tu laitak pen ka vok teng zong a kawng 32 hiah Pa Tuang Mung a ka khawi tawh kigawm a 32 lak pan tu laitak pen kawng tam om nawn lo maw, amah tawh ka khawite. A kigual khat pen kawng thum om lai. Tua bek tua lo ngal teng kikhawng khin maw. Cih bang hi. Cianga Pasian lam pana na nuntakna uh khel dih na, nasep zia laih dih a cih tawh kizui a tukum a khawi pen October, tukum in nungkum suak ta ve maw tun, tun January kha ci leng maw. 2025 November kha, October kha panin ah a khawi kipanin ah toh khat zuak khin. Tua hi toh nihna ka khawi kikna hi in ah, tu laitak hih akte zong pen ni 40 ka khawi zawh uh ni 40 a pha hi. Le toh khat na khawi in bang na met lelna, na awngmin lelna? Pasian thupha tawh hong dam kim in ah, a zi zong hoih mawh lo ci lel ni maw. Hong hoih mawh lo in ah, a sum tangin ah teng 30 khawng ko i ngah theih hong suak e. No bel, Pasian in thupha tua gan khawina lamah mete hong pia hi ci khat bel. A na khat peuhpeuh i sep cianga tawm khat a long a yan ci dih a. Hong kisam in tua teng tawh a zian nei lo cih tawh kikhawl kik thapai e maw. Tua hi in ah tun zong bel a zian nei a kisem hi kei in maw, ahi zong. Tua dan a a paisuak a Pasian cih a sem pah hi leng pen tuni ciang a kinuntakpih lo mahmah dih cih bel ngaihsun mah ing e. Kum dang bang gan khawi in ah, sial khawng zong kikhawi in ah, Pasian lam pan zong na sial khawina uh ci-in zong etpih in maw, a Aipha gam ah, Tawivum ah, Tawivum ah ka pai lai bang uh. Kamsang pan ah sial en dih ci-in hong paipih. Ang sial en dih a ci hang, sial en dih bek na hi lo in ah, Pasian a hih tam gamlakah mawtaw lam hong kihong dih ci citciat maw ka hi ve. Tua sial en a hong paipih in ah tampi nuai a siampi teng kua teng tawh kipai in ah, tua pai in ah tam dung hih sukah, hih tam gam suk i cih pen nidang takteh mawtaw lam in hong zui dih hi ci-in gen. Tua gen lai in ah zong uphuai khol kei e, a hiang tun 2026, 2026 tu laitak pen tua lampi kisial takpi in ah Zozang pan Aipha tung nai lo deuh tu laitak, a tun laitak uh ei ve. In ka cihnopna in ah gan khawina pen Pasian lam pan maw thupi sa. Gan khawi dih, mi gamah sum zong a va zin lo dih, ei munah ei gamah gan khawi dih, singno cing dih, tua tawh nungta dih. Ei le ei a nuamsa dih cih a deih ei ve. Pasian min phatna lah suak taktak a min phat thei dih. Innkuan a lah omkhawm maw, sum zong khawm, mapang khawm thei dih cih Pasian i siman keng maw. Tua ama deih hi in. Dena na cih zah khat a gan khawi khawng tawh ma a pang suak hi leng i innkuan nuntakna tua sang i sang zaw tam cih khat bel maw. Ka lungsim a om mai. Ai ta ciang tun tua na ak khawite bangzah le, kawng bangzah le, hih en suk le. Tu laitak. Tun hih kawng bangzah cina le, kawng 800. Kawng 800, he. Kawng 800 na khawina tun ni bangzah pha ta hia hih pen? Tuni tawh ni 40. Ni 40 ci leng. Tun tawi bangzah pha ta ding hia hihte gualgual ah? Tawi nih. Tawi nih le kikal 20 kim pha inteh. Hih bang a gol mahmah ta hi ve. Nasia mahmah ta hih bang. Zan nia ka teh tawi nih le tikal 20 val deuh ta hi ve. Tawi nih a gol te maw, he. Ka lai sai. A khawi thei mahmah nai ve. Pasian thupha hi. Pasian thupha tawh hong cidam mel e, hia ak cidam ahih leh. Hih dan a, hih a suang ci sen maw, i khangluite in. Hih a suang pen san sitset se maw. Hong cidam mel mahmah uh hi maw. Zong hoih e, Pasian thupha hi. A zi pen bel ei gen thiam kei maw. Tam kikhawi le a zi kia. A tawm laitak i zi kah ci lel maw. Tua a zi dih bel gen thei khangin a ak bel cidam cih. Tua ang gen nuam ing. Lungdam huai. Pasian thupha hi ei maw de. Khantohna cih pen ei neu lai hun ci mai ni maw. Hih bang dinmun kimu ngei lo. Ei neu lai in ci leng khua khat le khua khat, Kawlpi le Tedim thu kiza nuam ci pak nei. Mawtaw kal khat a khat vei hong pai lo ahi ve. Tua pen mawtawte lai kikhak. A iang Pasian kamsangpan thu hong gen takteh 95, 96 ah nidang tak ciang thu kizakna, va pai kul lo mate, kiho theihna hong om dih hi ci. Tua takteh khantohna hong pai takteh singno huan kinei dia gan kikhawi dih hi. Tua gan khawina ka sang inn ah minphatna zong pai man kei nuteh. Sang inn ah minphatna na pai lo, na singno huan a na omna munah TV tawh a kibang. Tua tawh minphatna, sang inn ah minphatte minphatna pen no na omna uh ah phatkhawm thei dia, amau i thugennate na mu dih uh na za dih uh a cih mah bangin, tuni hih lai bangah zong ci leng, ko bang bel tu laitak ka phone zat uh pen hih lai-ah pen Maitel laihat pen ci mai ni maw? Maitel laihat pen a ei gentehna Siangsawn Mulin a thugenna lai-ah hong khah le pen ko hih lai pan na en thei. A nopci a nopci lo ko hih ah na mu thei ziau. Pasian genkholhna maw, lamdang ka sak maw? Gamdang ate, America na omten zong hong ho hih lai-ah ko dawng hithiat thei. Mel kimu a zong kiho thei. Cih pen kamsangpa i genkholhnate maw? Na singno huan uh ah gankhawina huangah om in ah, tua na u na nau tawh zong ut bang kiho thei, mel kimu a kiho thei nang om dih a cih pen 96 khawng a ka kikholh lai uh maw? Tua a gente pen hih lai munah ka tun takteh lamdang in ah, American khawng ate tawh kiho leng i mel kimu kawm maw? I Tedim a sanggamte hong ci leng, hih pan kigal in leng la kimu zo lo ei cia maw? Tua phone tawh kiho in ah i mel kimu thei. Tua lamdang, tua Pasian genkholhna maw, lamdang ka sakna maw? Tangtung tung hi ta. Tedim pen khuapi lian hong suah nadih in a kim a pam ate khuate hong kipuah masa dih hi ci citciat ahi ve. Khuano miuh dangte ci mai ni maw? Hong kipuah masa dih hi. Tuate hong kipuah khitte Tedim hong kipuah pan dih hi ci. Tua mah banga tu laitak pen a beisa kum 20, 21 cih khawngah kumpi budget tawh kisem ahi. Cauleng lam, Dalkhai lam khawng maw, pi 30 lampi kizik ngiat e maw? In Tuimang khawng tu banga Kattaya om mang khin ahi ve. Zampi khawng Kattaya tung mang khin e maw? Zampi cih khawng India tawh nesat a nek mahmah to ci leng maw? Ate Cikha bang zong pen Tedim le Taingen Kattaya a kimat ma a, Cikha le Tedim Kattaya tung khin. Tua hi ciah tun tua 24, 25 kim, 25, 24, 25 budget takteh Tedim miuh patlante khawng kipuah pan e maw? Pasian in a genkholhsa i a kima Tedim le a kima khuanote hong kimat dih ci. Tua mah bang tunah Tuilangla a khuakhungah a kimat nadia maw, Tuicing cinah tua lai hong kimat to. Lailui ci leng le tunah Munpha cinah en i lawhna maw, hong kizom Setmuh tawh hong kimat dih ta. Tun miuh patlan in pen tua Teklui khuakhungah Siangsawn khuanuai pai phei inah, Teklui khuakhungah lut phei inah tua Lailui khuathak maw tua Munpha i cihna ah mawtaw lam lut, miuh patlan maw tua hong pai ahi ve tun. Hua lam pai kik inah Lamzang le Lailo cih khawng maw, Tuilang le Lamzang, Tuilang le Lailo kimat phei maw, mawtaw lam. Miuh patlan maw? He, miuh patlan e. Lailo pan Lamzang Gawng cihte mawtaw lam kimat phei mang ta. Gawng paninah Lamzang. Lamzang ah, he. Lamzang paninah Saizang. Saizang. Phaileng ah maw? Saizang, he. Phaileng gam khuataw a pai phei inah, hua Saizang khuataw lut to cih khawng zong lampi om mang ei tun maw? A kipehpeh hi ta ve maw? He, tunah, tuni ciang miuh patlan Tedim pen khantohna a kipatna maw? Dena ka gen ahi, a kima khuadangte hong kipuah masa dih a cih maw? Kipuah in a beisa budget ahi inah, 2024, 25 budget pan tuate miuh patlan hong tung ta. Tun khuasung zong Tedim zong concrete lan khawng tung inah, nidanga ko 2006, 2007 huam sungah Pasian nasem zat mi kamsangte le sawltakte khawng tawh maw? Tua thu kingen in Siangsawn bang pen bangmah om nai lo ve, takok lak, bilak lai ve. Thu ngen ngen, thu ngen nai sen cinah a kiphut i khang suk khawng nai sen phuh na di cinah thupha pia khut tawh kilawng. Tun nai sen bang leitung bup a kimu dei ve, Facebook a kikhah maw? Tua a khang suk bang pen kattaya cia a kingen ngiat. Kei bang kattaya, nylon kattaya cih bang ka zak cilna 2006 kum. Kamsang pan nylon kattaya piangsak in cia maw? Thungetna hel un ung ci hinah. Tua leiteng kizut suk inah. Tua pen tu laitak bang pen i Siangsawn ah nai sen panin ah i gate dong ci mai ni maw. Concrete lan tu laitak a bawl, a zawhna sa zong om, a bawl laina zong om maw. Sep cihtak kisem. Tua pen thukho khat hong gen nuam ing ei. Lamdang mahmah hi a, Pasian sawltakte, Pasian zat mite maw, siampite ahi zong maw, upna, Pasian sawh upna a nei mi teng khempeuh in ah a zut ngiat, a lawn ngiat, thupha piak ngiat maw. Tua tawh kattei a concrete lan cih hong tung, tua hong gen nuam ing ei. Kei bang Pasian thupha tawh tua i gen zom leng, tua mawtaw lam tawh kisai pen Gelzang le Gamngai kikal bang mawtaw lam kiphauh cu. 2018 kum Gamngai le Gelzang kilakah sik leipi za a sau khat va dawh hi ngei. Kumpi budget tawh maw. Sik pek sual ngiat phah hi lel. A sual kal dia, a sual vekpi a kikhen pen Zubin cin maw, Letmanli te phah phei. A nuai-a ziat mah cin ah pi khat sang maw. Ahi ci a duh a sahna pen letmat gukte. Khung zeza. Sikpi tawn, tawn nga khung phei. Tua tunga Zubin khun ta sik pek phah. Tu dong Zokuala te bang nuam mahmah hong ci ahi ve. Mawtaw lam ka cihnopna nidanga tua khawng pen cycle zawi cih thah, mi zawi zong pen gamvakte zawi bek a pai ahih ciang maw. Pasian genkholh tangtung hi cih a kong pulak nopna hi naute, Nobel tu hun takte khangthakten ahi mah a dih khantohna zuin na cih khak uh leh Pasian in 96 kum pek a genkholhsa, 95 pana zat mite hong pai, 96 kei tawh kikhawl vak khawm maw. Tua khawng hong gengen hi maw. Nidang in ah kei i neu lai ciangciang ah ei pen i nuntakna ngiam lua ci ni maw. Vaimim kho a nuntakna zong a khawhsa khamte mihaute kici ahi ve. Inn ah vok khawi nih le thum khawi in ah ak khawi thei a, khuado sial a vok a go zote mi nuamsa kici mawk a i khualam ah maw. A hiang Pasian in pen hihte ciangciang pen mi nuamsa nung na ciamteh lo. Pasian pen khantohna lamdang taka kamsangpipa tung pana a khantohna dih pen a piak kholhsa. En pen hun lui lai-ah Pasian zia tel lo, zui zo lo i hih manin ah, bangmah kithei loin hilhkikna cih hong pai takteh hilhkikna kamsang pana thu gen in ah, ko bang pen ka khankhakna, kei bang pen ka pianna Tedim maw. A hiang ka nun lo khawh uk dena ka cih mah banga khawhsa khamte mi nuamsa kici mawk ahi ziam maw, mi au a kitat mat mawk ahi teh ci. Khualam ang ciahpih in ah tuangdung hi nai lo in ah ka tenna haupi gam ning khat Valukmual cih in ah kiteng. Tua pana 94 kum takteh tuangdung ah teng phei. Tuangdung ah teng in ah 95 takteh zat mite thu hong ging ci ni. Zat mite thu hong gin takteh kei pen tun laitak Laipian sungah zong tha ngah ci lel ni. Pasian Pau Cin Hau um ngiat. Pasian Pau Cin Hau i kamsanna pen um ngiat. Um ngiat ka hih takteh a tha ngah in ah, kikhopna, simkhawk kikhopna ahi zong, gambup kikhopna cih, sangnaupang kikhop cih, mate laisang kikhop cih a tuamtuam om, tuate pai zel. Gambup ah zong la zong va sa lele maw, tha ngah, mi bangah siam i hih lo hang lasak khawng ei uksan hin, tua tawh om toto kai ve. Tua mah banga zat mite hong pai takteh 95, 96 kum panah a zat mite tawh kikhawl in ah, kei pen Pasian Pau Cin Hau i kamsanna limlim tha ngah ka hih ciang maw. Sang thei. Ei a ding in ah Pasian gam hong tun ding cih pen kei ka neu tunga Pau Cin Hau thu ka theih a kipan maw. Pasian gam nuam hong tun ding pen Pau Cin Hau hi cih kei upna ngiat ahi ve. Tuni dong kei tua tawh kitel ngiat e maw. Koikoi ah ka si zongin, bangbang ka tuak ah ka si zongin Pasian hong la ding kamsangpipa i luahna gam mate Pasian gamah hong la ding cih pen kei i kitelna khat. Tuni ciang dong Pau Cin Hau thu ka san a kipan ka kitelna hi. Hih tungtawn in ah, a zat mite hong pai takteh, zat mite pen amau, bangci a piang ding thu lah hong genkhol. Takteh ka upna phadiak a beisa hunah i gamtatna, i neu tung gamtatna cikmah hong mu ngei lai lo maw. I gamtat khial om le hong, tua hun lai tua ci teh mate na kum tua tua ci hong gen. A teh hong pai lai ding uh ah tua ci ni teh ci khawng gen. Ai tak ti lamdang sa in ah um sang thei ci ni. Tua tawh kikhawl in ah, 96 kum sung teng mah a diak a kilimkholh phadiak uh zinna tengah maw, zin kawikawi tua khit teh Lailui zong amah siansua om lai zong tawlkhat va huh e siansua sem. Tuate Saizang a Sia Thang Vom zat mipa kiangah zong kei 98 kum sung teng bang Sia Thang Vom kiangah Saizangah siansua hua va om kai ve. Tua hun sungah kamsang pan pen bang gen zel mawk a hiam cih leh, ei lah Pasian nasem khawm khat suak i hih cianga, pau a nidang tak ciangin i gamah i kikawmna pen baih het kei mawk inah, tu-ah i mawtaw lampi ci leng la baih mahmah kei in cin. Ko pen Lailui tawh ka kizopna uh pen tanglai huna Japan gal lai ci diam aw. Lampi li lama kizik suk khat om in na dak zawi kici inah, Haupi lama ten maw, na dak zawi kici in, tua zawipi li lam Lailui tawh kizop theihna maw. Nidanga bel Tonzang zawi ci ei ve, Haupi le Tonzang kizopna maw. Tua beltangah maninah uah suangsuang dek a pai phei ei ve. Tua pen kamsang panah nidangte i kizop nadi khat, lampi khat deih ing ung ci e maw. A tua ei sum nei lai lo bang thatang hat a hi kei lai lo ci bang ci tun peuhmah deih cin ken zong seh zo lo ve. Lampi ka deih cinah amau pen 2000 kum aina Teklui ah hong tung phei. Tua pana Teklui pana hong galkawk inah, hiah hih ci tengah lampi ci pai le deih ngei cinah, ko pen Haupi gam pen minlawhna gam min a tuamtuam nei e maw. Vanggel lam cih nei, Tumpi lam cih nei inah, Teilu cih khawng nei kai ve vaw. Tua Vanggel tawh hong kawk, hua teng lampi hih ci pai hen la, hua Tumpi hua laka hih ci pai hen la, hih ci leh tuang dung nuam tak mawtaw lam kilutsak le deih tak i ngei ci. En pen hih ci ci le sate i kukup takteh deih i ngei ci hinteh cih leh, amah Pasian lam pan piang dih ci a na gen kholsaksak nai mawk ai ve. En hih thu pen 2008 kum aina bang kum a hiam aw. Tua pana Palian Cin Lian, Saizang a Palian Cin Lian i pawlpi makaipa maw. Ama makaihna tawh kamsangpa mah inah, Palian aw, tuang dung zawi va zonsak in ci ngiat mawk inah, tua a genna teng zongsak inah, a lam tawh zong to ve. Tua kuma pen tuang dung lampi pen cycle lam, nidanga mawtaw lam a kitosa pen tawn nawn lo inah, tawmkhat kitawn a, tua pana cycle lam zong inah tua hong bawlsak. Tuate nung kum sawn 2018 kim pawl ai tam maw, tua takteh a kamsangpa mah inah hong vaihawmpih inah gamdang a omte kia tuang dung lampi pen to dih hiang a cihte gamdang a te inah sum hong khak ziau e maw. Tua tawh Pasian i genkholhna kamsangpa tawh a genna tungtawn tua lampi a gelna khempeuh tawn inah, tunah Haupi khuazang inah tua lampi pen tanglai-ah a kizangsa mawtaw lam tawn nawn lo inah, Pasian kamsangpa hong gen, a Palian Cin Lian i lam tawh zonna maw tawh. Tuninah kito inah, kumpiten zong tua tungtawna budget hong pia inah, lanta cheh cin a zai zaw deuh a maw tawh tawhna i nget takteh hong hi in tun bang pen eh, chauh beng bang a lut thei ei, chauh beng khawng a tai haha thei ei ve. Ka cihnopna kamsangpa inah nidang peka hih tuang dung cinah gengen inah, khuapi lian khat, khuano veve lak pan maw, khuapi no khat hong suak dih ci, khuapi no cih takteh inn 200 300 bang hong pha thei hamtang dih ci a genkhol in. Tua hun lai-in pen ko pen tuang dungah a gen lai khawngin inn 20 khawng bek a ki-om ai ve. A yang tu hun takteh Haupi a khualui a om teng a tengteng zong tua tuang dungah hong kituah phei inah a vekvua inn khat zong kisit nawn lo maw. Hong teng inah a mun hoih khempeuh tuang dung cia mual dung tamsuk khat hin maw. Tuni ciang hong dim inah kamsangpa genkholhna mawtaw lam dung ta kiteng to cih tua hong gen nuam ing. Hua 2016 aina lampi a kitawh pen. Pa Cin Lian i 16. Kha 10, ni 14. He, hi mai, hi mai. 2016 ni mate. Tuang dung cycle lampi tawh tua i kitotna pen maw, mawtaw lampi i totna pen kisem inah 17 cianga pen, 17 tak ciang inah Pili vangin mate. He, Pili vang, he, he. Pili vangin ah, tuang dungah mate. Tuang dungah khuazang in. Tuang dung khuazang in ah. Tuang dung khuazang lampi tuzum tawh tawh masak ngiat ai ve. Pili vanga maw. Pili vanga maw. Tuzum tupek tawh kuana tawh uh ei. Tuna pen, na dena na ci, mawtaw lam a tung. He, mawtaw lam tun bel mawtaw chauh beng zong lut lut e. Aw, aw, aw. Nakpi takin lungdam huai le. Pasian kamsangpa gen kholhsa bel kei i bangci dia ka dam sungah maw, tampi tak hong tung hi na, a tung nai lo zong pawlkhat om lai. Mailamah hong tung dih maw, a gen kholhsa tampi tak om lai. En tuni ciang bel lampi khawng dena ka gen ahi khuanote khempeuh zong mawtaw lam tung mang, Tedim sang a la gamla zawte bang pen tua i Tedim kim teng bang pi 30 lam kicheh ma a, India nesat lam bang pi 30 lam vive kikek mang ahi ve. Ko sakol zuih lai 95 masiah bang pen ci leng India tawh kizopna bang sakol lampi bek hi na, cycle pai cih thadah sakol paina zong pen tuk lam bang ci a ci kuak tiptep in a, a mun nang kisik le kuak lianlian a kisik suk. Hi lian tun pen in gun gal siah khempeuh mawtaw lam na utna khempeuh khua khat le khua kizom mang. Pasian gen tangtung tua a tuang dung bek hi lon maw, a tangtunna hong gen nuam behbeh nge. Lungdam huai. 2020 lian i mate tuang dung lampi, mawtaw lampi a kihon lian pen. Tua kuma en bang ci dia. 20 mate. Hon pawi kibawl. Hon pawi. Phun pawi kibawl. 2020 mawtaw lampi hon pawi kibawl ina, 2016 a, cycle lam. Cycle lampi kizong mate. Pa Cin Lian i makaihna tawh, Pasian i thupiakna hanga mate. Pa Mang i thupiakna hanga tuang dung lampi, tuang dung haupi lampi mate. Tun zong a man, tua tuang dung i, tuang dung a hong pai lai 2005 kuma, nuamna khitui luanna cin maw. Khangnote pen tua lai la pawl khawng lutte, khaini pua tuibuk pua sim khawng om e maw. Lai pen kamsangpa na Pasian deih lo hi a cih lian takte khangnote kitel kei maw, kei maw. Ken hia za pua kha ngei ci za bawm ap. Ken hia khaini pua ngei ci khaini ap. Ai cianga Pasian a tua lai pana tuang dung khan nuamna khitui luanna cina, khanlawhna khitui luanna cin ong ciaptehsak ina, naisen khat zong a sang mahmah khat ong phuhsak ei, naisen ong pia. Tun tuang dung a khuang vuavua kei. 2020 hun mah hi ei, kamsangpate i naisen le, naisen le lampi honna a khup maw, a khup thupha piakna ang neihsak pen 2020 sung mah hi ei. Nakpi takin Pasian na tuang dung pen Pasian na sem a lamdang tung e. Khanlawhna khitui luanna cin tua khangnote kap ziahziah hi ve. En ei lai pian sungah nidang a, a kikap thungen a kap mu ngei kei ve. 2005 kum pan a kikap ziahziah pa nuam lua ngei kei, ong tel cei mate. Kei ong mu cei nuam ngei hi, guih theih kham thei ka zat deih nawn kei ngei cina. Pai ngiat e kamsang pan tua khaini bung khawng pheksa a sat kham ziah, sek ta sat kham ziahziah hi ve. Tua lai-a ka mangngilh thei vel lo. Tua 2004 lai hi. Khanlawhna khitui 2004 kha 10 le kha 1. A den ni 2 ni. A den ni 2 ni hi na. Ka mangngilh thei vel lo. Tua lai-a pawi kibawl in no tuang dung tena, tuang dung pawlpi na, inntek semin an hong vak nai ve ua maw. An hong vak ina, vaimim bekbek e maw. Vaimim bekbek e cia ko zang lam pana. Zang lam pana hong paite a dinga pen. A nek hak lua e, khat vei nih vei bel kine zo e. A kha bang ai na. Kha khat bang ai na. Kha khat bang ve. Kha khat bang. Hong vak zo, hong vak ten la, inntek sem ten la, hong vak zo ci, tun ka nung ngaihsutsut te maw. Mi ne ra vet lo, Siangsawn gambuppi pen, kha khat val takpi vaimim tawh nong vak zo pen, hat hong sa mahmah ing. Ko zang lam pana hong pai dingte a la, kha khat tak vaimim set tai zingsang ni tak pen. Baih vet lo e maw. Tua baih vet lo in, tua kawmkal ah ka mangngilh thei vet lo. Nu Kuak pen dam pha lo ai na. Tua hun laitak a dam pha lo ina amah a kikemkem kawmkal lakah. Mate, no inn tuan nai lo ei a. Tuan nai lo ina innpi pana mate. Innpi pana no sial hong gawh mate. Sial hong gawh tua ni bang bel kinak nuam hi ve. Mangngilh thei vet keng. Sial hong gawh. A vaimim le ci le tua vaimim bel. Kamsang pan tua le ei khawhsa kham hi le lih ciam maw. Tua no hong pai 20 30 nek bel kivan zo lua ci le. Ei tua vaimim khuata nuntak vaimim an khing kham tua nuam a kisa mahmah pen. Hih vaimim an pen nipi an dih bek hi a cih pen. Hih Hi sam dei maw kici ai. Ai ang tun kum 30, hilh kik nang pai kum 30. Nipi ni vaimim an huan kha leng ko vaimim an huan ci. Kisim hi sam hi te maw. Tua lamdang ka sak mah me pian le khan ang khek na maw. Vaimim an cih khong pen kisim tangtang hi ta ai ve tu. Tua hun a no zong nek haksa. Ei zong an lima i nei hi napi in. Tu hun tak teh an lim bek a kizang takpi na. Vaimim i duh le tampi a kila hai khat. Buh tang hai khat tul a mel vaimim pen 1500 man mawk e tu laitak maw. Vaimim hai khat teh. Vaimim tangsa. Tun tua hun lai a tua na cih ciang ka phawk sansan pen tua hun lai a pen Pasian upna hang a Siangsawn gambuppi, Lapawl gambuppi pen vaimim tawh an kivak ek, sial kigawh ek cih khawng pen ka ngaihsut teh na upna uh pen lian ahihna, thuk ahihna thu pen tua hun lai a i Siangsawn pawlpi mite a ding hih dan a pawlpi mite ang kipiakhia cih pen a nakpi takin lungdam semsem hi, angtang semsem hang hi. Tua hun laitak a pen kinne zo lo le lai ciang a zong lungdam ding mel ko zang lam pan zong lungdam ding mel zong thei khol lo. Ahi hang tu hun teh i ngaihsutsut takteh, mate, i ngaihsutsut takteh tua hun lai a te pen thuthuk ahihna, thupi ahihna nakpi takin kiphawk semsem hi. Lungdam ei le.